Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Bastarda. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Apay a kinuddotmo ita idiay ubing? Ay, masuronak iti daydiay nga ubing. Maipalagip laeng ti panangloko kaniak ni Diego. Dimmawat kenka iti pammakawan ni Diego. Naaramidna daydiay ta nabayagkayo a nagtipon, ngem awan anakyo idi. Saan nga umno dayta a rason tapno liputannak, nanang. Ngem awan basol diay ubing. Pimmusay ti inana. Isu nga inyawid ditoy ni Diego. Isu a kagurgurak ti anak ni Diego iti ruar. Ay, kaasiam koma diay ubing. Nangruna ta nasayaat met kadagiti annakmo nga addina. Apay a kasta ti langam a simmangpet? Ni Man Paula nga anakta. Kagurana la unay diay anak ni Diego. Ania kadi manen aya ti inaramidna? Awan met basol ti ubing kenkuana. Kinuddotna a. Agsangsangit diay ubing. Naulpit a talaga ni Paula. Awan sa ti kaasi iti pusona. Ania ngata ti masakbayan diay ubing kenkuana no agtalinaed idiay balayda? Dina pampanunoten a dumakkelto ti ubing, idinto ta isu ket bumaket. Ay, ania ngata nga agpayso ti mapasamak iti masakbayan kadagidiay a dua? Diay man tsinilasko, yawatmo. Ken yalaannak iti inumek, ta makain-inumak. Wen, Tatang. Yalaankayo pay iti danum, sakbay nga innak alaan ti tsinelasyo. Ay, makabannog ti agtrabaho iti kalsada. No malpas diay simsimintuenmi idiay, sadino man ngatan ti sumaruno a pagtrabahoan? Nagsakit ti sakak, a. Nagpudot ngamin ti butas. Masapul ngamin a nakabutas ti tao nga agsimento iti kalsada. Adtoy ti danum, Tatang. Sige, innak alaen ti tsinelasyo. Mabiit man laeng. Apay dayta limmitem iti takiagmo? Kinuddot ni Auntie Paula. Saanka ngamin nga agbangbangad, a, tapno dinaka kuddoten. Saan met, Tatang. Diak nakita nga adda iti likudak. Diak naglisi a dagus, isu a kinuddotnak. Kitaem ngamin no kasdiay nga umayen, ta aglisikan. Nasken kadi a kuddotennak, Tatang? Ala, inka ket alaenen ti tsinelasko. Kalpasanna, mapanka idiay kusina, ta kitaem no ania ti maaramidmo idiay, tapno dinaka kuddoten ni Antim. Adtoy ti sueldok. Nalpasen ti kontratami. Amangan no awan pay ti trabahomi iti sumagmamano nga aldaw. Kasanotayo ngaruden no awan manen trabahom? Di in-inutem pay laeng ti aggastos. Diay laeng importante ti gatangem. Yan-anaymon dayta kuarta. Awan kadi pay ti pangipanam iti bastarda nga ubing? Isu pay a tartaraknen. Kurang la ngaruden ti sueldom. Bay-am, padasek ti mangkita no sadino ti pangipanak. Rumbeng laeng. Saan a siak ti mangaywan iti bunga ti panangliputmo kaniak. Dimmawatak la ngaruden kenka iti pammakawan. Naaramidko daydiay, ta impagarupko a saanta a maaddaan iti anak. Basta, nasakit ti nakemko no makitkitak daydiay nga ubing. Bunga ti basolyo kaniak daydiay nga ubing. Hello, Diego. Nakaawagka man? Hello, Manang. Mabalin kadi nga iyegko dita ni Jane? Ania? Kasanon ngay ti panagadal ti anakmo? Di umakar pay laeng dita. Kasano? Ket adayo ti pagadalan ditoy, dita siudad, asideg. Ania metten, Manang? Marigatanak, ta awan ngamin trabahok ita. Agurayak manen no adda manen pagtrabahoak. Awan pay kontrata ti foremanmi. Ket kasano metten ti trabahok? Imbag no makawayas a mapan ageskuela. No saan a makawayas, di saanmon a pagadalen. Ania? Bay-am a saan nga agadal ta anakmo? Ay, saanmon nga iyeg ditoy. Agpadakayo kadi ken ni Manong Diego a maawanan pay laeng iti trabaho? Ay, wen ngarud, baket. Ngem sapay koma, a, ta saan a mabayag nga awan trabahomi. Ay, maisabalik man gayam ti saritaan. Kaasi man ti ubing dita bangir. Diay kadi anak ni Pare Diego? Wen ngarud, kanayon a kuddoten ni Paula. Ay, kaasi met ti ubing nga agikaro iti basol ni Pare Diego. No manakem ni Paula, maiparbeng kadi a pagipapasanna ti ubing iti basol ti amana? Diay kunadan, kukua ni Paula ita. Ngem saan nga agnanayon a kukuana ti gundaway. Ngem kaasi ti ubing. Awan la ngaruden ti inana. Kasdiay pay ti ar-aramiden ni Paula. Jane, irubbuatmo dagiti badom, ta adda papananta. Sadino ti papananta, Tatang? Mabayagta kadi, ta apay a mangitugotak iti badok? Mapanta idiay probinsia, iti ayan ti kabsatko. Makipagnaedka pay laeng idiay. Saanda kadi a naranggas? No aniaman ti ugalida, sika a makikabbalay ti makibagay. Naawatam? Ha? Wen, Tatang, sapay koma ta saanda a nauyong kaniak. Mala, inkan irubbuat dagiti gargaretmo, ta mapantan. Kartingam. Talaga nga inyegmo ti anakmo tapno siak ti akinkargo kenkuana, kasta kadi? Naim-imbag kenka, ta awan anakmo, manang. Siak ket mano pay ti addina nga anak ni Paula. Marigatanak ta awan ti trabahok. Dayta ket tay kunak. Anakkayo nga anak, a diyo met kabaelan nga ipaay ti kasapulanda. Ni manang met. Agmaymaysaka nga agbibiag. Imbag ketdi a, ta adda met kadkaduam ditoy balaymo. Isu ngarud a diak nakiasawa tapno awan sawsawirko, ita ikkannak iti pagproblemaak. Mabiit laeng met. Umaykonto met laeng alaen inton addan trabahok. Ania pay ngay ngarud no di kasta? Adda ditan. Umaymo met laeng alaen iti mabiit, a? Wen kadi, mala, innakon. Intulodko laeng ni Jane. Agsingsingpetka ditoy, Jane. Panawandak kadi ditoy, Tatang? Apay ngay? Apay nga ibatidak? Umaykanto met laeng alaen, inton dakdakkelen ti sapulko. Kaano nga umaynak alaen, Tatang? Saanko nga ammo no kaano. Basta agurayka latta ditoy, wen? Kasano no saan a dakkel ti sapulyo? Ipadawatdak kadi? Ti la sasawem. Ala, saanmo a liplipatan ti bilinko, a. Agsingsingpetka ditoy. Wen, Tatang. Basta subliandakto, a. Wen, kunak la ngaruden. Diak met makita ita ni Jane. Napananna kadi? Apay a sapulenyo diay saanyo a kapkapin-ano, nanang? Ammom kadi a maladingitanak iti kinatangken ti pusom? Kasano? Ket imbes nga agpaay iti annakko ti sueldo ni Diego, ket adda pay laeng daydiay a makibingbingay. Rumbeng laeng ta anak ket ngarud ti asawam. Anakna laeng, ngem saanko nga anak. Ay, talaga a natangken ti panagpuspusom. Diyo kuna a pakitaak iti nasayaat ti bunga ti panangliputda kaniak a kunak manen. Sabali diay nangliput kenka, sabali met diay ubing a parparigatem. Ngem kadaraanda ti ubing, nanang. Ay, diak man ammo kenka. Ania ti klasem a tao? Ania kadi ti grade mon, Basang? Grade 4, Auntie. Ne, saanka nga agbuteng kaniak, a? Saanak a naranggas. Apay, naranggas kadi ni Paula kenka? Naunget pay a, Auntie. Dagiti piglat iti takiagko, ket kuddotna dagitoy. Nan, kitaek man dayta ibagbagam a piglat? Adtoy, Auntie. Ha, Diosko, panay piglat ken limmitem dagiti adda iti takiagmo? Pangngaasiyo, dinak koma met kudkuddoten, Auntie. Basta agsingsingpetka tapno saanka a kuddoten, wen? Wen, Auntie, agsingsingpetak. Nangipanam met laeng iti bastarda a pinutotmo iti ruar. Impanko ken ni Manang Betty. Dandani dina kayat, ngem awan naaramidanna, ta adda met idiayen diay ubing. Asino ngamin ti mayat nga agtaraken iti bastarda? Ngem inton ammonan ti agtrabaho iti uneg ti balay, inka alaen ta isu ti agtagibalay. Inton ag-graduate iti elementaria, innakto alaen. Kasta kadi ti imbagam ken ni Manang Betty? Imbagak a mabiit laeng ti panagyanna idiay. Ta no mabalin, talaga a dina kayat nga agyan idiay ni Jane. No kasta, uray isu, dina koma kayat nga agyan ti bastarda kenkuana. Malas ngamin ket daydiay a bastarda. Ala, saanta a pagsaritaan dayta. Ta mangano sabali manen ti papanan ti saritaanta. Kasla diak met makitkita ni Jane dita balayyo. Adda kadi napananna? Isu kadi ti sipsiputam? Saan met. Kanayon nga umay sumakdo ditoy gripo iti nagbaetan ti boarding house tayo. Bitbitna ti bassit a galon a pagsaksakdona. Mano met laeng tay galon nga isakdona ngay? Ayanna kadin? Bassit pay ita ti mabitbitna a, ta ubing pay. Ngem inton dumakkel, adunton ti maitulongna kenka daydiay nga ubing. Diak ammo no sadino ti nangipanan ni Diego iti daydiay a bastarda. Ammom, nasingpet man daydiay nga ubing. Ania? Nasingpet? Puor ti kararuak daydiay nga ubing. Bunga ti basol daydiay. Adda kadi basol daydiay nga ubing kenka? Dakkel ti basol daydiay kaniak. Naganna laengen ket agburbureken ti darak. Ay, stress a kanayon ti it-itedna iti biagko. Ala, agpelleskan, ta itulodka idiay pagadalanyo. Makisaoak pay iti teachermo, ta transferika. Sadino kadi, Auntie? Adayo kadi? Saan met unay nga adayo. Ngem masapata, ta innak pay agtrabaho. Agbalonka tapno saankan nga agawid inton aldaw. Agbalon? Idiay siudad? Saanak nga agbalbalon. Asideg ngamin ti pagadalan iti ayan ti boarding house-yo. Ditoy, magnaka iti 15 minutes wenno nasurok. Depende iti partakmo a magna. 15 minutes? Wen. Ala ketdin. Darasem ket maladawakon iti trabahok. Nagadu la ketdin a salsaludsodem aya. Pare Diego, saanmo kadi a patpatgen diay inauna nga anakmo? Apay a nadamagmo dayta, pare? Nasao ngamin ni baket nga impanawmo kano ditoy. Kayatko laeng a liklikan ti kanayon a panagunget ni baketko. Nakaro no agsasao. Panagkitak ket nasingpet met diay ubing. Itanto pay laeng a bassit ket addan maitultulongna. Ngem kanayonnak a sidiren ni Paula. Diak kayat nga isu ti kanayon a puon ti ririmi nga agassawa. Pasaray makitak nga agsagad ditoy ruar. Agsakdo ken aglaba kadagiti babassit a lupot. No maminsan, ket parikut met ti itdenna kadakami. Pare, adda kadi basol ti ubing? Asino ita ti adda basolna? Ania ti pakasuronam a simmangpet? Nakamisuotka met. Nadlawko nga awan ni Jane. Amangan no nakem ni Paula ti panangipanaw ti amana. Asino nga ita ti katulongan ni Paula idiay balayda? Babassit pay dagiti annakna. Makita ita no saan a maikawa iti kaawan daydiay nga ubing. Ubing nga agpayso ngem addan maitulongna. Kabaelannan ti agsagad, aglaba, ken aginnaw kadagiti nangananda. Wen ngarud a. Saan pay met nga ammo dagiti annak ni Paula. Maikawa la ketdi ni Paula no isu amin ti mangaramid kadagita. Auntie, addaka ditoy pagadalanmi? Saanak koma nga umay, ngem amangan no saanka a makawayas nga agawid. Awan ngata ti ubbing a mabalin a kaduak nga agawid idiay balayyo, Auntie? Padasekto man gayam ti mangkita no adda mabalinmo a pakikuyogan no agawidka, tapno saanakon nga um-umay ditoy. Wen, Auntie, mabalin met siguro a makawayasak tapno saanka a marigatan. Ngem medio adayo ti pagnaam nga agawid. Apay, Auntie? Adda kadi managdakdakes iti dalan? Adda kadi mangdangran kaniak iti dalan? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Bastarda. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, tapno maliklikan ti kanayon a panagapa da Paula ken Diego, impanaw ni Diego ni Jane, ket impanna iti ayan ti kabsatna. Gapu ta agdadamo ni Jane iti lugar da Betty, intulod daytoy ni Betty idiay pagadalan. Ket iti kamalemanna, sinukonna met laeng ni Jane. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Bastarda. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Adayo ti pagnaan nga agawid, Jane. Adda kadi managdakdakes iti dalan, Auntie? Adda kadi mangdangran kaniak idiay dalan? Diak ammo no pudno ti atapda nga adda kano innala ti limmabas a lugan nga ubing, isu a nagpukaw. Ay, adda nagpukaw nga ubing, Auntie? Saanda kadin a nakitkita? Saan ngaruden. Ngem saantayo nga ammo no pudno nga adda nangala kenkuana wenno adda sinurotanna. Nakabutbuteng met gayam ditoy. Isu ngarud a saanka nga agmaymaysa a magna tapno sigurado. Total, awan pay met trabahom. Inka aglaba iti bado dagiti ubbing, ta asikasuek pay ida a mapan idiay pagadalan. Ania? Siak ti aglaba? Saan kadi a trabahom dayta? Ket, ania ti aramidem, aber? Agtugtugaw nga agmalmalem? Ay, no adda koma ni Jane, isu koma ti aglaba. Nalagipmo manen daydiay a putotmo iti ruar? No sibibiag siguro ti inana, kanayonka a mapan iti ayanda, ania? Ta pagaymonam pay pati natay. Pumanawak man laengen. Kapabuisit. Ay, papanamon! Tay lalabam a kunak! Puramon, tapno awanen ti lalabaan. Just kick it de. Suronkon, puoran kano? Kasla adda maitedna nga igatangko. Dandani awanto pay igatangko iti posporo. Puoran, kunana ketdin. Hello, Manang. Nakaawagka met. Kunam nga alaem met laeng toy anakmo. Nalipatam sa metten. Ditanna pay laeng. Iriri laeng ti isangbayna ditoy balay. Inton adda manen ditoy. Ania? Ngem iyalisdak kano iti maysa a puesto ti amok. Di siak met ti marigatan a mangitulod ken mangsukon kenkuana. Imbag dita a, ta asidegkayo iti pagadalan. Nagkuna ngamin nga itulod ken sukonenyo. Adda met sakana a magna. Mabuteng ngarud ti ubing a magna nga is-isu. Masapulna ti kaduana. Ania koma ti kabutengna? Naarte ketdi dayta a. No mayalisak iti trabahok, umayko iyeg dita ti ubing. Bye! Ay, hello, Manang! Manang! Asino diay nakasaom? Babai manen? Babai a, siempre. Ta ni manangko daydiay. Adda kadi pagsayaatan nga imbaga ti kabsatmo? Maysa met daydiay. Apay manen? Ania ti basol ni manangko kenka? Saan kadi nga isu ti nangibaga kenka nga alaem daydiay a bastarda? Maasian ngarud iti ubing, isu nga imbagana nga alaek ta natay ngaruden ti inana. Konsentidor ketdi a, ta isu ti ammok. Inton madamdama, sabali manen nagturongan ti saritaan. Liklikam manen a pagsaritaan ti kinaduldogmo. Masdawak man kenka. Naglaingka a mangkalkal iti saan a rumbeng a pagsaritaan. Sika tay kunada a basurera ti napalabas. Nabayag met bassiten ti kaawan ni Jane dita balayda. Ngem kanayon met latta ti apa dagiti agassawa. Kasano ket agpadada a nakurang iti pasensia. Agapada, sada met laeng agkaidda. Ay, unayen ti kasta nga aramid. Kuna ni Paula a ni kano Jane ti puon ti ririda. Ngem apay ngarud nga ita ta awan diay ubing ket kanayonda latta met nga agapa? Kastansa no ti tao ket nakurang iti pasensia. Ket kumusta met ngata diay ubing idiay nangipananda? Amangan no kaykayatna idiay a, no saan a naranggas ti nangipananda. Saan ngata a mailiw ni Diego iti anakna? Manipud idi impanna idiay, dinansa pay napan kinitkita. Kasano a mapanna kitaen ket awan met kuartada ken iparit met ni Paula? Apay ngata a soberbiada diay anakmo, ket saanka met a soberbiada nga inana? Madlawko a marigatan ni Paula manipud awanen ni Jane. Masdaawak man ngamin kenkuana. Adu met ti maitultulong diay ubing, ngem dina makita. Ta ti pungtotna ti agari iti kaungganna. Basta no pungtot ti agari iti kaunggan ti maysa a tao, adayoka iti grasia ti Dios. Pudno dayta. Isu nga awan talinaay iti uneg ti pagtaenganta. Kasla ad-addansa met ti panagapada ngem ti panagkappiada. Kasta ti adayo ti pusona iti Dios. Narigat a mamakawan ken nakurang iti dispensar. Padasem man ketdi a bagbagaan no kua, ta dinak met denggen. Ay, bareng no dumngeg a. Ngem ti tao a natangken ti panagpuspusona, ay, narigat a maibaw-ing no awan ti mapasamak kenkuana a pakadidigraanna. Ay, iyad-adayom ti kasta a pasamak. Iyalisdak iti pagtrabahoak, Basang. Isublika pay laeng idiay ayan da tatangmo, wen? Ha? Mapanak idiay ayan ni Auntie Paula a nauyong, Auntie? Wen a, kasano ket adayo ti pagtrabahoak? Saanen a ditoy balay ti pagyanak. Pagyananyo ngarud ngay, Auntie? Adda kano pagyananmi kadagiti kakaduak a trabahador. Ania gayam ti trabahom? Parasupot ken empake iti tinapay nga i-deliver-da iti agduduma nga ili. Ay, kasta kadi, Auntie? No mabalin koma ket inton makitak ni Tatang ken kakabsatko, ket agsublita koma ditoy. Ha? Ni, kasano ngay dayta, Basang? Saan met ngarud a mabalin nga agmaymaysaka ditoy balay. Nakalagipkayo met a dimmap-aw ditoy boarding house, ipag. Awan kadi ni Diego, ipag. Inyegko pay ni Jane ditoy, ta umalisak iti trabaho. Kanayon la ngaruden ti ririmi ken ni Diego. Nayonan manen dayta nga ubing. Jane, inka pay bassit idiay uneg, ta agsaritakami pay ken ni Auntie-m a Paula. Sige, Auntie. Ita ta pimmanawen diay ubing. Ania ti pagsaritaanta? Kaasi diay ubing no kanayonyo a dangran. Nagipulong kadi kenka ti awanan bain nga ubing, ipag? Nakitak dagiti piglat ken dagiti limmitem iti takiagna. Saan koma met a kasdiay, Paula? Kurang pay daydiay iti saem a nariknak idi naammoak ti inaramid ni Diego kaniak, ipag. Kayatmo a sawen? Itultuloymo latta ti kinaranggasmo kenkuana no agbati ditoy? Ay, imbag la ketdin, ta adda manen trabahota, pare. Wen ngarud, pare. Nakautangkami pay iti bagas ken grocery iti store idiay asidegtayo. Uraydakami, pare. Adda metten utangmi idiay store. Inton agsueldotayo, bayadakto a dagus daydiay. Ay, nagrigat la ketdin aya ti kastoy a panagbiagtayo. Nalaka la koma ti agbalin a kontraktor. Ngem agikaro met dagiti mananggundaway a kontraktor. Saan a matmaturog ti Dios. No asino pay dagiti babaknang, isuda pay ti mananggundaway. No agyan manen daydiay nga ubing iti sidongko, sigurado a pangipapasak kadagiti rigrigat ken sakit ti nakemko daydiay a bastarda. Saan sa metten a limpio ti utekmo, ipag. Ubing, pangipapasam iti sakit ti nakemmo. Kasta laeng ti masaom a, ta saan a sika ti nakarikna iti sakit a napasarak gapu iti pananglukoda kaniak. Saan ngarud a rumbeng nga agyan kadakayo ti nakakaasi nga ubing. Imbag met ta ammom, ipag. Jane! Rummuarka met la dita! Umayka ditoy! Apay kadi, Auntie? Alaem met laeng ditoy dagiti badom, ta agsublita idiay probinsia. Umayakon, Auntie. Darasem! Ay, talaga gayam a saan a nasayaat ti kababalin diay asawa ni tatangmo. Adda kadi madi nga inaramidna kenka, Auntie? Saan a nasayaat dagiti imbagbagana ken ti planona nga aramiden kenka. Kabutengko ni Auntie Paula, Auntie. Diak kayat ti agyan idiay balaymi no adda ni Auntie Paula. Ngem saan met ngarud a mabalin a papanawem ni Antim a Paula. A sino ngarud ti kaduak idiay balaymo, Auntie? Padasek a makisao iti amongmi no adda maitedna kaniak a sabali a trabaho iti sigud met laeng nga ayanko tapno asidegak latta idiay balay. Saankan a pumanaw, Auntie? Depende no ania ti ibaga ti bossko no makisaritaak kenkuana. Immay itay ti kabsat ni Manong Diego a kaduana ni Jane, ngem pimmanawda met la a dagus. Ha? Pimmanawda a saanda a nagkita ken ni Pare Diego? Madlaw a makapungtot diay kabsat ni Manong Diego. Amangan no madi ti panangsangaili ni Paula kenkuana. Kasta ngata, nagdardarasda a pimmanaw. Kibinna ni Jane. Ngem imbaga ngata ni Paula ken ni Diego nga immay ti kabsat ken anakna? Dayta ti diak ammo. Ti pagsiddaawak, apay a kasangsangpetda ket pimmanawda a dagus? Apagbiitda met dita ayan da Paula. Ay, ita laeng nga immayda, ngem pimmanawda met la a dagus. Medio adayo pay ti naggapuanda a probinsia. Naidumduma ti ugalin dayta a Paula. No koma adda nataltalged a trabahom, alaenta la koman diay ubing ditoy balay. Auntie, ania ti kuna ti bossmo? Inikkannak iti sabali a trabaho, ngem nababbaba ti sueldok, ta ditoyak laeng asideg. Nangatngato koma ti sueldok iti pagalisanmi. Kayatmo a sawen? Agyantan ditoy probinsia, Auntie? Wen, basang, dika maitured a panawan gapu laeng iti dakdakkel a sueldo. Ay, agyamanak unay, Auntie. Ibilangka a pudpudno nga inak. Mabalin kadi nga awaganka laengen iti Mami? Dayta kaykayatmo, anak. Dakayo ti nakariknaak iti pammateg a diak narikna kada Tatang ken Auntie Paula, Mami. Ammom, idi damo, diak kayat ti maaddaan iti responsibilidad. Ngem idi agangay, napategkan kaniak, Jane, anak. Dandanikan agturpos iti junior high school, anak. Pagyamanak unay kadakayo, Mami. Malagipmo kadi pay idi ubingka a masapul nga itulod ken sukonenka? Ita, makawayaskan. Kasano? Ibagayo nga adda gala iti ubing. Dayta met ngamin ti kunada. Ngem, idi naglabas ti sumagmamano a bulan, nagparang diay ubing. Simmurot gayam iti kabagianda, ta binaot ti inana. Dayta ti makuna a fake news. Pudno dayta, ti fake news ket damag a makapadanag. Uray koma met no pudno. Nagalas met ti kastoyen. Nabambannogak a naggapu iti trabaho. Madanonak a nagabsuon ti plato iti lababo. Adu pay ti lalabaan dita suli. Marigatanak nga aggunay, ta adda metten sagubanitko. Inka alaen ni Jane tapno adda agasikaso kadatayo. Wen sa nga agpayso, a. Dakkel ita ni Jane. Adun ti maitulongna ditoy balay. Ket wen, adda ngaminen asmak. No mabayagak nga agiggem iti danum, kumaro ti uyekko. Isu ngarud nga inkarkarigatak ti gimmatang iti washing machine tapno saan a mababad ti imam iti danum. Kapilitan met laeng nga agiggemak iti danum no agbanlaw ken agisampayak. Sige, ta innak alaen ni Jane tapno adda agtrabaho ditoy balay. Ne, ania ti dakes nga angin ti nangiduron kenka nga agpakita ditoy balay, sika, Diego? Nabayagen kenka ni Jane. Alakon ti anakko. Ania? Ita ta dakkelen? Idi impanko idiay balayyo, imbaga ti asawam a pangipapasanna iti rigat ken sakit ti nakemna. Isu nga inyawidko met laeng. Kaano nga immaymo inyeg? Apay, saan kadi nga imbaga diay nalaing nga asawam? Diak man matukod a panunoten no ania a klase ti kapanunotan diay asawam. Idi, iwalin-walinyo ni Jane. Ita ta dakkelen, umayyo alaenen, naglalaingkayon ngay. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Bastarda. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panaglabas ti panawen, dandanin agturpos ni Jane iti high school. Iti sabali a bangir, saanen a makapagtrabaho unay ni Paula gapu iti sagubanitna. Imbagana ngarud ken ni Diego a mapanna alaen ni Jane tapno adda para trabaho iti uneg ti balayda. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Bastarda. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Kaano nga immaymo inyeg? Saan kadi nga imbaga diay asawam? Diak man matukod a panunoten no ania a klase ti kapanunotan diay asawam. Idi, iwalin-walinyo laeng ni Jane. Ita ta dakkelen, alaenyon? Adda karbengak a mangala, ta anakko ket ngarud. Nagalas a talaga ti ugaliyo. Kurang laengen a maaddaankayo iti sara tapno ibagak a kaslakayo sairo. Nagadu ket nga imbagamon. Ayan ti anakko, ta alaekon. Naa, nagturedkan a mangibaga nga anakmo. Idinto ta idi kasapulannakayo, diyo impaay kenkuana ti umno para iti ubing. Anakkon ni Jane. Dinak man pagkatawaen, manang. Kasano koma nga adda anakmo, ket awan met asawam? Makiasawaka ngaminen a, tapno maaddaanka iti anak. Na, nagbastoska metten. Impasam kaniak ti pagrebbengam idi bassit pay ti anakmo. Ita, alaem ta pakairanudanyon. Rumbeng laeng a mairanudak kenkuana, ta siak ket ngarud ti amana. Imbag no kayat ni Jane ti agawid idiay balayyo, ket naranggas met ni Paula. Ania ti kuna diay anakmo? Mapan sukonen ni Diego ni Jane tapno adda para trabahoyo? Nakaro ngamin ti asmak, nanang. Kanayon ti uyekko. Ay, napuskol met a talaga ti panagruprupam. Idi ubing, kanayonmo a dangran. Ita ta dakkelen, kasapulam met gayam. Tapno adda serbina a timmao a. Ay, Apo, pakawanem ti tao a dina piman ammo ti lablabidenna. Ania kadi ti immayanyo, nanang? Dayta kadi umay mangsidir kaniak? Immayko inikkan dagiti ubbing iti bunga ti chiko. Sayang ngamin ta marigregregda laeng. Isu a naammoak a sukonen gayam ti asawam ni Jane. Saan ngarud a daydiay a Jane ti pagsaritaantayo a, nanang. Saanmo a kayat a pagsaritaan? Ngem kayatmo nga umay ditoy tapno adda agserbi kenka, kasta kadi? Rumbeng laeng a pagserbiannak. Basolna ti itataona ditoy lubong, nanang. Saanko a maawatan no ania a klase ti panagpampanunot ti adda ken ni Paula. Ania kadi manen ti inaramid ti anakmo? Imbaonna kano ni Diego a mapanna sukonen ni Jane tapno adda agserbi kenkuana, ta saan sa kano a makatrabaho. Nagtured la ketdin a tao. Awan a pulos panagbabainna. Ngarud a, ania ngata ti makuna ti kabsat ni Diego a nangaywan ken ni Jane? Nalabit a masuron. Ita pay ta dakkelen sada ibaga nga alaenda. Ay, makita a no maisangpetna ni Jane. Balasang siguron diay ubing a kanayon a kuddoten idi ni Paula. Tatang, dakayo kadi nga agpayso? Balasangka gayam, anakko. Ita man pay, Tatang. Agmanoak. Bendisionannaka ti Dios, anakko. Imbag ta simmangpetkan. Mailiwkami unayen kenka. Uray dagiti addim, kailiwdaka unayen. Intugotyo koma ida a. Bakasion metten. Umayka met pumasiar idiay siudad a, balasangko. Nabayag a dika im-immay idiay. Kayatko nga umay idiay siudad, Tatang. Ngem diak kayat a panawan ni Mami. Mami pay gayamen ti awagmo ken ni Antim. Wen, Tatang. Imbilangkon kas pudpudno nga inak, ta nagsingpet kaniak. Sumurotka kadi ken ni tatangmo, anakko? Bakasion met, Mami. Innak la bassit pumasiar idiay. Agsublikanto kadi met laeng? Wen, Mami. Saankayo a mabalin a panawan nga agmaymaysa. Agyamanak no kasta, anakko. Sapay koma, ta nasayaatto ti trato kenka ni Paula ken dagiti kakabsatmo idiay. Dida pay la ngata nagbalbaliw. Tumultulad ngamin dagiti kakabsatko iti makitkitada nga aramid ti inada. No ania ngamin ti makita ti ubing iti uneg ti pagtaengan, isu met ti tuladenna. Isu nga agpapadada idi a kanayon a mangibaon kaniak. Ipayawatda amin, uray magaw-atda met. Ken diak magustuan ti inaramid kadata ni Ipag Paula idi napanta idiay balayda. Addatan ditoy balay. Matmaturog siguro ni Antim, ta madi ti riknana. Ayan kadi dagiti kakabsatko, Tang? Nagwara ti uneg ti balay. Diak ammo no sadino ti napananda. Amangan no dida pay la simmangpet a naggapu idiay pagadalan. Kunak man no bakasiondan. Saanda pay a nagbakasion. Inton umay a lawas pay laeng ti bakasionda. Sige. Ta idalimanekko pay dagiti nagadu a wara, Tatang. Ala man ngarud, anak. Ta mapanak man iti ayan ni Pare Mario. Pagtulaganmi no sadino ti sumaruno a pagtrabahuanmi. Sige, Tatang. Rugiak metten ti agidalimanek. Nagbassit la ngaruden a balay. Adu pay la a wara. Uray bassit ti balay, no naurnos ken nadalus, makaay-ayo latta iti imatang. Sika kadi dayta, Jen? Inayadem met a ta matmaturogak. Nalukagak idi adda nagkarintong ditoy salas. Ha? Ay, pasensiakayon, Auntie. Kasla met ngamin nabagyo ditoy uneg ti balayyo. Isu nga agidaldalimanekak. Aglutokanto inton madamdama, ta sumangpet dagiti kakabsatmo. Sige, Auntie. Dida kadi ammo ti agidalimanek? Ta nagadu a warada ditoy salas? Napanda amin idiay pagadalan. Awan ti makasango. Ha? Mabalin met nga aramiden, sakbay a mapanda koma ageskuela. Asideg met ti pagadalan. Masuron sa met ni Jen nga agtrabaho. Kumarintong, isu a nalukagak, imbes a matmaturogak. Ngem mayat met bassiten a kitaen ti salas manipud adda ditoy ni Jane. Awan pay maurnong a mureng, ta labaanna met a dagus. Dakkel la ketdi ti mabayadan iti kuriente, ta kanayonna met nga aramaten ti washing machine. Di ibagam kenkuana a gelgelenna ti labaanna. Dina aramaten ti washing machine. Ibagakto kenkuana inton bigat. Saan koma a kanayon nga ag-washing machine. Inton kuan, kurang ti igatang manen iti agasmo. Ibagakto kenkuana dayta. Kargaak man iti danum ti washing machine. Ta ni, adu manen ti mureng dagiti kakabsatko. Adu pay ti namurengan ni Tatang. Saanmo a kargaan ti danum ti washing machine. Gelgelem dagiti lupot, ta nangina ti mabayadan iti kuriente. Dayta ti bilin ni tatangmo. Ha? Aggelgelak, Auntie? Ania ngay ngarud ti usar ti washing machine no saan nga aramaten? Ginatang ni tatangmo dayta ta masakitak. Ngem sika, saanka met a masakit. Isu a gelgelemon, ta isu pay ti bayadan iti kuriente. Sige, Auntie. Gelgelekon. Rumbeng laeng. Awan paggatangko iti agasko no pagbayad manen iti kuriente. Auntie, apay a naaddaankayo iti kasta a sakit? Ni, ania ti ammok ngay? No ammok a ket liniklikak koma tapno saanak a naaddaan iti kastoy a sakit. Hello, balasangko. Nakaawagka met. Kumustaka ditan? Hello, Mami. Apay a kasla nalidaykayo? Maikawaak la siguro gapu iti kaawanmo, anakko. Dika agdanag, Mami. Sumangpetak met laeng dita. Maikawaak iti kaawanmo. Kumustada ngay dita? Dida pay nagbakasyon ngem dandanin, Mami. Ni, apay a dida pay nagbakasyon ket nakabakasyonkayon? Namin-ano ngamin a nasuspende ti klaseda ditoy gapu iti layus, Mami. Dita, ket saantayo met a nalaylayus. Ay, ala ngarud, balasangko. Ay, sapay makagurgurigurak. Madmadi a talaga ti riknak. Sige, bye. Asino ti nakasaritam iti cellphone ta matartarantaka? Ay, aggurigor kano ni Mami, Tatang. Isu a masapul a mapanko asikasuen. Panawannakami? Idinto ta masakit met ni Antim? Nagadukayo met ditoy. Idinto ta agmaymaysa ni Mami. Napatpateg kadi ni Manang ngem siak nga amam? Kasapulanka met a. Masapul a supapakak ti kinasayaat ni Mami kaniak, Tatang. Isu a masapul nga agawidak idiay balayna. Awan maitedko a pagpletem. Ha? Ngem, kasapulannak ni Mami. Uray dakami met, kasapulandaka. Isu a saanka a pumanaw. Naimbag a bigatyo, Nana. Umayak koma agpakpakaasi kadakayo. Bigbigat, balasangko. Ania kadi ti ipakpakaasim a kunam? Kasapulannak ti imbilangko nga ina idiay probinsia. Ta aggurigor kano. Ita, ania ti maitulongko, basang? Pautangannak koma iti pagpletek. Ta ipa-GCashto ni Mami inton makadanonak idiay probinsia. Pangaasiyo koma, Nana. Sige, balasangko. Kaasi met ti imbilangmo nga inam a kunam. Nasingpet kadi kenka, basang? Wen, Nana. Awan ti makunak kenkuana. Ita ta masakit, masapul nga innak asikasuen. Nagasatka ngarud a no kasta, basang. Nakasarakka iti nasayaat kenka. Apay a binagkatmo ti bagmo? Papanam? Masapul nga agawidak idiay ayan ni Mami, Auntie. Aggurigor kano. Panawam ti pagrebbengam ditoy? Pagrebbengak ti mangasikaso ken ni Mami, ta impategnak, Auntie Paula. Adda met dagiti annakyo nga impatpategyo. Rumbeng nga asikasuendakayo. Pumanawka a dika pay nagpakada ken ni tatangmo? Dakayonto ti mangibaga, Auntie. Madanaganak ngamin unay para ken ni Mami. Unay ket dayta a danagmon, ta agdardaraska pay. Saankan a pumanaw? Diak la ketdi kayat nga adda dakes a mapasamak ken ni Mami, Auntie. Isu a panawankayon. Madanagan unay ni Jane para ken ni Manang Betty. Madlaw nga ipatpategna la unay. Mami, kumustakayon? Adda kadi agasyo? Addakan, anakko. Nagbiitka metten a simmangpet. Idi imbagayo a makagurgurigorkayo, madanaganak unay, Mami. Imbag man ta pinalubosandaka. Idi nagpakadaak, didak ikkan iti pagpletek. Isu a napanak immutang iti kaarrubada. Imbagak nga ipa-GCash-ta ti inutangko. O sige, anak, inka ngarud ipa-GCash ti inutangmo. Wen, Mami. Adda kadi agasyo? Danagmon aya, balasangko. Adda agas a reserbak dita medicine cabinet. Mayaten ti riknak, ta sinigudko ti nagtumar itay. Ay, agyamanak, Apo. Ay, kunak la ketdi no anian ti napasamakyo, Mami. Saanka kadin nga agsubli idiay ayan da tatangmo? Saan, Auntie. Saan latta a nasayaat ti kababalin ni Auntie Paula. Dina pay kayat nga aramatek ti washing machine. Ha? Gelgelek kano ti adu a lupotda. Apay, di pay la nakaluto ni Jane? Apay a sapulem ni Jane ket nagawid ta kasapulan kano ni manangmo? Ania? Talaga a napatpateg ni Manang ngem siak nga amana? Dayta ti imbagak kenkuana. Ngem kunana a napateg kano unay ni manangmo, ta isu kano ti nakariknaanna iti pammateg. Kaawatan ngarud a saanka a napateg kenkuana, ta adda met sakitmo ngem pinanawannaka. Kunana met nga adda kano met annakko a mangasikaso kaniak. Ania ngata ti adda ken ni Manang nga awan kadata? Masuronak iti daydiay a bastarda. Awan utangna a naimbag a nakem. Ammoyo, Tata, nangngegko itay ti saritaan da Pare Diego ken Paula. Mapanak koma idiay balayda, ngem saanakon a nagpatuloy. Ania ti nangngegmo a nagsaritaanda, Mario? Ania kano ti adda ken ni Manang Betty nga awan kadakuada? Apay a dayta pay ti nagsaritaanda? Apay kano a pinanawan ni Jane ida ket napan ken ni Manang Betty? Idinto ta masakit met ni Paula. Nakurangda talaga iti pannakaammo. Naglaka nga ibaga no ania ti adda iti kabsat ni Diego nga awan kadakuada nga agassawa. Ne, ania ngay daydiay, Tata? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Disgrasiada. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kabayatan ti kaadda ni Jane iti balay da Diego, immawag ni Betty, ket impakaammona ken ni Jane a makagurgurigor daytoy. Nagdanag ngarud ni Jane, ket nagawid a dagus iti ayan ni Betty, nga uray saan koma a palubosan ni Diego. Kabayatanna, masdaaw met ni Mario no apay a pinili ni Jane ti kabsat ni Diego ngem ti pamilia ni Diego. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Bastarda. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Apay kano a pinanawan ida ni Jane ket napan iti ayan ni Manang Betty? Ket agpadada met nga agsakit ken ni Paula. Nakurangda talaga iti pannakaawat. Naglaka nga ibaga no ania ti adda iti kabsat ni Diego nga awan kadakuada nga agassawa. Ha? Ania ngay dayta, Tata? Idiay balay da Diego, awan a pulos narikna ti ubing a panangipateg ken panagayat dagiti agassawa. Ay, wen nga agpayso ania. Kanayon a ranggasan ni Paula ti ubing. Nalabit nga iti ayan ti kabsat ni Diego ket nasayaat ti tratoda iti ubing. Isu a mas pilienna ti nakariknaanna iti pammateg. Kasta kadi, Tata? Apay, nakaskasdaaw kadi pay la dayta? Iti panaglabas ti panawen, kasla kumarkaro met ti kasasaadmo. Awan la ngaruden ti makukuarta. Dinakan sa metten panawan ti sakitmo. Wen ngarud. No umuna ta dadakkel ti annakta, ngem awan pay met ammoda a trabaho. Agpipinnatudoda ketdin no asino ti aginnaw ken agdalus. Daytan sa met no maminsan ti saanko a pakaim-imbagan. Kanayonak a ma-stress kadakuada. Ala, bingay-bingayam laengen ti trabaho tunggal maysa kadakuada tapno makatulongda met. Wen sa nga agpayso, magsilaba metten iti badona. No asino ti saan a manglaba iti badona, awan pagbadona. Ania pay ngay no di kasta, makita man no asino ti saan a mangilaba iti lupotna. Desididoka kadi a mapan idiay abroad, anak? Wen, Mami. Adda ngamin kaduak a mapan met idiay. Restaurant met laeng ti kunam a pagtrabahuanyo? Wen, Mami. No addanton trabahok idiay, saankayon nga agtrabaho, ta ipaw-itankayo iti kuarta iti binulan. Ne, ay, madi met a ti kasta, balasangko. Agbalinak ketdin a donya? Awan dakesna no pagbalinenkayo a donya, Mami. Agingga't kabaelak, agtrabahoak. Narigat ti agtugtugaw nga agmalmalem. Pakaalaan iti sakit. Inkayo agpasiar a, Mami. Mano met laeng ngay ti kanenyo? Saanen a masapul nga agtrabahokayo pay no addanto met trabahok. Ay, talaga a saanak a nagkammali a nangibilang kenka a kas anakko. Kastaak met, Mami. Diak nagbiddut a nangibilang kadakayo a kas inak. Unay ket ti balayyon, Paula. Ayan kadi dagiti annakmo? Apay a dida man la urnosen dagitoy wara? Diak man ammo, Nanang. Sumangpetdanto a no dandani pannangan. Kasta kadi lattan. Idi adda ni Jane, saan a kastoy ti balayyo. Wen ngarud, Nanang. No asino pay dagiti dinungdungngok, didak met tulongan. Uray koma no mapanda agbirok iti trabahoda tapno matulongandaka. Ibagbagak met a mapanda agbirok, ngem barkada sa met ti sapsapulenda. Ni laeng ngamin Jane ti babai ket. Ay, ngem pimmanaw met ta napatpateg kenkuana diay nakariknaanna iti pammateg. Saanyon nga ipalagip, Nanang. Daytoy naudi a yumayna. Nakagin-awaak. Ngem saan met a nagbayag. Pimmanaw met a dagus. Nagasat diay nangiparikna kenkuana iti pammateg. Malasmo met a nangikuskuspil kenkuana. Ania ti kunam? Inutang ni Manong Diego ti dadduma a sueldom, lakay? Wen, baket. Follow-up check-up manen ni Paula. Agkasapulanda manen iti kuarta. Ay, kaasi met ni Paula. Mapmapan iti agas ti kuartada. Isu nga impautangkon a ti kuartak, maasianak ken ni Pare Diego. Agpakpakaasi ngamin. Kimmaro siguro manen ti asmana, ta nakitak ngamin a naglaba. Ngem bassit laeng met diay nakitak a linabaanna. Badonan sa met laeng a nagdigos. Rumbeng koma a saan nga agiggem iti danum no kagura met ti bagina. Kapilitan a ta di met ngarud ilabaan dagiti lallaki nga annakna. Ay, no koma dina pinapanaw idi ni Jane, dakkel koma a katulonganna ita. Dayta ti dina pinanunot. Husto diay kunam idi a saanna a kukua amin a gundaway. Ta isu ket agkapsutto. Idinto ta dumakkel met ni Jane. Ket dimtengen dayta. Ita, nakapsuten ni Paula. Ket dakkel metten ni Jane. Amangan no adda pay ket natalged a trabahonan. Addaka manen ditoy gripo, Paula. Inton kuan, simmidir manen ti asmam. Ay, awan pay ngamin danum idiay balaymi. Isakdok laeng koma toy bassit a galon. Ayan ngamin dagiti annakmo? Apay a saan nga isuda ti sumakdo? Agidadangak la koma iti danum, ngem awan met gayam danum. Sumakdodanto iti pagluto inton sumangpetda. No kasapulam ti napudot a danum, ikkanka a, adda met karga diay termosko. Inka alaen ti magmo, ta ikkanka. Alaman ngarud. Ay, malamlaminak ngamin isu a kayatko ti agkape. Wenno saan, diay termosmo ti alaem, ta ikabilko ti karga ti termosko. Ay na, agyamanak unay, Lerma. Ne, apayen, baket? Isursursurmo metten ti termos. Napanko inted ti kargana a napudot a danum ken ni Paula. Ikarkarigatanna ti agsakdo iti idadangna. Madlaw a nakapsut. Kuna ni Pare Diego, saan la kano met nga asma ti sakitna. Adda kano pay sakitna iti puso. Ay sus, delikado ngarud a no kasta, lakay. Ay, uray koma met no nanakem dagiti annakda. Wen ngarud, di met ida madisiplinaan ni Manong Diego, ta kanayon idiay trabahona. Ay, kaasi met ni Pare Diego. Diay laeng aw-awagan ni Paula a bastarda ti nanakem nga anakna. Ayan ngata met itan ni Jane? Nabayag bassiten diay yuumayna. Immutang ngamin kaniak ket iti pagpletena a nagawid. Wen ngarud, baket. Ket apaman a simmangpet idiay probinsia, impa-GCashna a dagus ti inutangna. Wen ngarud, nasingpet a talaga daydiay nga ubing. Manokayo ngay nga agkakadua a mapan idiay Europe, anakko? Limakami, Mami. Maymaysa ti employer-mi idiay. Nagasatkayo, ta direct hiring-kayo. Adda ngamin negosiona ditoy ti mangala kadakayo idiay. Wen ngarud, Mami. Nasingpet ken nataer daydiay a European. Apay ngarud nga immisemka? Sabalin sa metten dayta, basang. Naibagak laeng met ti pudno a, Mami. Ngem agpayso ti imbagak. Barang armennaka ngarud dayta nga employer a. Ha? Asinoak koma ngay nga armenna, Mami? Maysaak laeng a marigrigat. Idinto ta baknang daydiay. Ni, dimo la ammo a, anakko. No ngay maulaw iti kinapintasmo. Ha? Nagpintas sa met ti anakko. Ania kadi ti imbaga ti doktor? Apay a kimmaro ti kuttongmo? Saan ngamin a magatang amin dagiti agas, Nanang. Kurang ti sueldo ni Diego nga igatang kadagiti amin nga inreseta ti doktor. Isu met la gayam a dika maim-imbagan, ta saanyo a magatang dagiti agasmo. Uray kasano ti ayatmi a manggatang, no awan met ti maigatang, Nanang. Ay, nagrigaten. Sapay awan met ngarud maitulongmi kadakayo. Ammom met nga awan permanente a trabaho ni tatangyo. Mariknak ket agkapsutak, Nanang. Kasla saanakon nga agbayag. Ay, saanka nga agsao iti kasta, a. Adda kaasi ti Apo. Agkiddawka ngamin iti kaasina. Wen man, Nanang. Nabayag a diak nagkarkararag. Saan a rumbeng a lipaten ti panagkararag. Pagrebbengantayo ti agkiddaw iti pammakawan ken ni Apo kadagiti amin a nagbasbasolantayo. Mapakawannak pay ngata, Nanang? Uray kasano kadagsen ti basolmo, no napasnekka dumawat iti pammakawan. Apay ketdin a dinaka pakawanen? Agsingsingpet ken agan-annadka idiay papanam, anakko. Uray dakayo met, Mami. Agan-annadkayo met ditoy. Umawagka a dagus no makadanonkayo idiay. Kanayonnakto nga ag-video call. Tapno kanayonta nga aginniliw, Mami. Ulitek, agan-annadka, ha? Areglado, Mami. O sige, ta mapankamin kadagiti kakaduak dita uneg. Agawidkayo metten idiay probinsia. Wen, Basang. Mapanak metten idiay terminal ti bus. Bye. I love you, Mami. I love you met, anakko. Ita man pay, Barok. Adda kadi parikut? Madanaganak kadagiti appokoyo, Tatang. Naigomonda metten iti barkada. Saanko met a maibaga ken ni Paula, ta amangan no kumaro ti rikriknaenna. Masdaawak ta apay a kasdi ti nagbanaganda. Ket kanayon met ida a mabagbagaan. Saan laeng a ni Paula ti pagdandanagak, Tatang. Pati dagiti ubbing. Ala, tumulongak a mangbagbaga kadakuada. Bareng denggendak. Wen man, Tatang. Inton kuan, masipangolko ida. Bareng no isu ti pagnakmanda. Uray nasayaat ti panggepmo a mangdisiplina kadakuada, no madangram met ida, sika ti agbalin a dakes. Ay, idi dakami ti ubbing, mababaotkami. Isu nga awan ti natangken ti ulona kadakami. Wen a ta kabutengyo ti baot. Ta agbaot ngarud dagiti tattao idi. Ita ngay, maipariten ti agbaot. Isu a saan metten a mabuteng dagiti ubbing iti baot. Ne, kasla aburidoka a, pare. Adda kadi maitulongko? Maladingitanak kadagiti annakko, pare. Apay a kasdiay metten ti nagbambanaganda? No didaka denggen, pare, didakanto met pabasolen no adda dakes a mapasamak kadakuada. Gapu siguro ta nakurang ti orasko kadakuada. Gapu ta agtrabtrabahoak la ket ngarud. Saanka unay a makonsensia ta awan basolmo, pare. Pinageskuelam ida tapno maammoanda ti dakes ken saan. Ay, daksanggasatak kadagiti annakko. Saanmo nga ibaga ti kasta, pare. Awan ti daksanggasat nga ama. Pinadakkelmo ida. Kabaelandan ti agtrabaho para iti bagida. Makapadismaya ngamin, pare. Imbag pay ni Jane. Ay, adda koma ditoy ni Jane. Saankan nga agparikut pay, pare. Diay ketdi agas ni Paula ti pangigatangam iti kuartam. Hello, anak. Kumustaka ditan? Nasayaatak ditoy, Mami. Immikkatkayo kadin iti trabahoyo ditan? Ha? Kabaelak pay met ti agtrabaho, anakko. Umikkatkayo ketdin, ta agrelaxkayo lattan. Umanay met ti ipaw-itko a kuartayo. Uray inkay pay agpasiar, mabalin. Wenen, anakko. Sige, umikkatakton. Addan impaw-itko. Inkayo met agpasiar idiay siudad, ta iruaryo ti kuarta. Ikkanyo man met da Tatang, Mami? Wen, anakko. Nasayaat met no ikkam ni tatangmo, tapno lumung-aw met iti rigat. Wen, Mami. Tapno mapadasanna met ti maadaan iti kuarta a dina unay pagrigatan. Kasta ti nasayaat nga inanak, anakko. Pasaraypurruakam met ida, ta kaasida met. Nakalagipka met nga immay ditoy balay, Manang. Apay a dimo kadua ni Jane? Pasensiakan no saanmi a naibagbaga ta kellaat ngamin. Ha? Ania ti kayatmo a sawen, Manang? Addan ni Jane idiay Europe. Maysa a crew iti dakkel a restaurant. Apay a di man la nagpakada kaniak? Kellaat ngamin ti ipapanda. Innala ida ti sigud nga employerda ditoy. Immayak ditoy, ta itedko ti imbagana nga itedko kadakayo. Ania dayta, Manang? Kuarta. Imbag la a nayon kano ti usarenyo. Ania? Pinaw-itannak ti anakko, Manang. Agparparikutak ita, gapu ta awan aramaten ni Paula. Agsakit ngamin. Ania? Agsakit? Ayanna ngarud? Awan met ditoy. Adda idiay siled, manang. Inka kitaen no kayatmo. Ni, apay a kasta ti itsurana? Nagkuttong metten. Nakaturog pay laeng, manang. Kurang ti ginatangko nga agasna. Inka ngarud gatangen dagiti agasna nga impagatang ti doktor. Adda met dayta impaw-it ni Jane a kuarta. Innak ngaruden, manang. Imbag la ketdin ta pinaw-itannak ti anakko. Agyamanka, ta nasingpet diay anakmo, nga uray saanyo nga impateg. Innak ngaruden gumatang iti agas, manang. Ala, ditoyka pay laeng. Mabiitak laeng. Sige. Uy. Sinoka? Ha? Dinak kadin mabigbig? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Bastarda, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540, ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, maladingitan da Diego ken Paula, ta sadut ken irresponsable dagiti annakda. Iti sabali a bangir, nakapan ni Jane idiay abroad a saan nga ammo ni Diego. Idi nadanon ti panagpaw-it ni Jane ken ni Betty, inlak-amna nga impaw-itan da Diego. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Bastarda. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Sinoka? Ha? Dinak kadin mabigbig, Paula? Sika kadi dayta, Manang Betty? Imbag man ta nakapasiarka. Apay a nagkuttongkan, ipag? Manganka koma tapno saanka a maidalit. Mangmanganak met. Kurang la ngamin ti agasko. Isu siguro a kastoy. Saan a bale, ta napanen gimmatang ni Diego iti agasmo. Adda impaw-it ni Jane a paggatangna iti agasmo. Impaw-it, kunam? Apay, ayan kadi ni Jane, manang? Addan idiay Europe. Maysa a crew iti dakkel a restaurant idiay. Impaw-itannakami. Imbag man. Nasingpet ti imbilangko nga anak. Ammona ti tumulong iti makasapul iti tulong. Kompleton ti ginatangko nga agas. Pati vitamins nga inreseta ti doktor, nagatangkon. Ania pay dagita ginatgatangmo? Adu met. Gimmatangak kadagiti nasustansia a prutas ken natnateng, ken dadduma pay, tapno agsubli a dagus ti pigsam. Imbag man, ta inramannatayo a pinaw-itan ni Jane. Wen ngarud, baket. Ala, mangankan, tapno makatumarkan iti agasmo. Adda in-take out ko a naluto a makan. Ayan kadi dagiti annakta? Bay-amon dagidiay. Makaammoda metten iti bagida. No kayatda pay ti agbiag, agsalukagda. Wen nga agpayso. No dimo ida ikkan iti leksion, saanda nga agnakem. Isu a kanenta amin dagita. Ala, mangantan tapno makatumarkan. Inta man met idiay balay da Paula. Inta kitaen ti anakta. Naidaliten, gapu ta awan met maigatangda iti agasna. Ay, ket inta, a. Uray koma no nasustansia met ti maipaunegna tapno saan a kumapsut. Kasano ket saan met a natalged ti trabaho ti asawana. Awan maigatangda iti nasustansia a taraon. Nagdadakkelen dagiti annakda. No koma met tulonganda diay amada, agbirokda koma iti trabahoda a. Nakurangda iti panagpampanunot. Dida pay maurnos ti uneg ti balayda. Kasano ngata aya ti panangdisiplina kadakuada? Pagmadianna ti saan a nakaramraman iti baot idi ubing pay. Ay, awan kabutengda. Simmarantakan? Saankan a nakailad a kanayon? Idi la napan a lawas nga immayak ket nakailadka. Nakapsutka. Adda ngaminen agasko a ginatang ni Diego. Ken naimas a taraon, Tatang, Nanang. Asino ti nasingpet a nagpautang kadakayo iti inggatangyo? Saanmi nga inutang, Nanang. Impaw-it ni Jane. Ha? Apay, ayan ti siumanmo? Imbag man ta pinaw-itannakayo. Adda kanon idiay abroad, Tatang. Impaw-itanna ni Manang Betty, ket inramannakami met a pinaw-itan. Imbag pay ti siumanmo nga aw-awagam iti bastarda, ta mas makatulong kenka ngem dagiti dinungdungngom nga annak. Papakpakanda kadi lattan? Nagdadakkelda a tattao. Ay, wen ngarud, Tatang, Nanang, makapaestresda a kanayon. Addaka met ditoy ayan ti gripo. Ni, simmarantaka met, Paula. Wen ngarud, kunak no agtultuloyak a maidalit. Nasao ni Mario nga impaw-itandakayo ni Jane. Kanayonnakami nga iraman no agpaw-it iti kabsat ni Diego. Isu a magatangyo met ti kayatyo a gatangenen. No ag-take out ni Diego iti naluto a makan, pasaray dina ilak-aman dagiti annakko no awanda pay, tapno agsalukagda met kano. Rumbeng laeng, ta inton makariknada iti bisin, agsalukagda met. Dinungdungngok nga agpayso ida, ngem saanko ida nga insuro nga agtrabaho. Nangruna idi adda pay ni Jane. Idi babassitda, ni Jane ti agtrabaho iti amin. Ita, ni Jane ti nanakem kadakuada. Isu a saanmon nga aw-awagan iti bastarda. No adda la koma ditoy sangok, agpakawanak kenkuana. Isu ti nangsalbar iti naidalit a salun-atko. Hello, anak. Kumustaka manen dita? Nasalun-atak latta ditoy, Mami. Dakayo ketdi dita, a? Maragsakan la unay da tatangmo iti ipawpaw-itmo. Nagbaliw payen ti kasasaad ni Paula, ta magatangdan dagiti agas ken umno a taraonda. Nasayaat met no kasta, Mami. Kasdiay kadi latta nga awan trabaho dagiti kakabsatko? Awan pay met iti naudi nga ipapanko idiay. Ngem kinasaok ida nga agbirokda met iti trabahoda. Imbagak nga ti ipawpaw-itmo ket para iti agas ti inada. Ad-adda a dida agsalukag no ammoda nga adda ur-urayenda latta, Mami. Imbagak met daytan ken ni tatangmo. Imbagak a no gumatang iti naluto iti restaurant, para laeng kadakuada a dua. Bay-am nga agluto dagiti asadut. Rumbeng laeng, aggunayda inton mabisinanda. Ay, unayen. Sige, Mami, ta orasen ti panagtrabahok. Bye! Bye, anak! Awan kadi latta ti trabaho dagiti annakmo, ipag? Diay maysa, simrek a waiter iti maysa a restaurant, Manang. Idi nagsueldo, immapal met diay dua. Agbirokda koma metten ay iti trabahoda tapno agsueldoda met. Dayta ti imbagak. Isu a padasenda kano met ti agbirok. Rumbeng laeng. Ania ngay ti masakbayanda no barkada laeng ti ammoda? Mayat jay imbagam a saan nga ilak-aman iti kanenda tapno mabisinanda. Ni Jane ti akinnakem dita ipag. Dida kano agsalukag no saanda a makarikna iti bisin. Mabainak pay ket kenkuana. Ta uray saan a nasayaat ti impakpakitak kenkuana, nasayaat latta met kadakami. Dumawatakto kenkuana iti pammakawan inton sumangpet. Manipud pawpaw-itan ni Jane da Pari Diego, adda metten nagbaliwan ti kasasaad ni Paula. Wen a, ta magatangda met ti kayatda a gatangenen. Idi ngamin, ket bassit ti sueldo ni Manong Diego. Ken saan met a kanayon ti trabahona. Sa maysa, addan trabaho diay maysa a lalaki. No sabali la a tao ni Jane, iti kasdiay nga inar-aramid ni Paula kenkuana, sigurado a dina ipaw-itan ida iti kuarta. Bilibak met ngarud iti kinasingpet ni Jane. No umay diay kabsat ni Diego, sangoen ni Paula iti nasayaat. Saan a kas idi a dina pay sangailien. Padasenna a di kalangen iti nasayaat. Sigurado, agsardeng ti binulan nga allowance-da. Wen a nga agpayso. Ket dayta ti maala ni Paula no dina saysayaaten ti pannakilangenna kadakuada. Hello, anak. Imbag man ta nakaawagka manen. Vacant-mo kadi? Wen, Mami. Adda ibagak, Mami. Nagarem met ti employer-ko kaniak. Ania? Napudno ngata met la kenka dayta nga employer-mo, anakko? Paliiwak pay a, Mami. Imbagana a no kano sungbatak, ket agkallaysakamin. Nasingpet kadi met laeng dayta a tao? Amangan no naranggasto no agasawakayon. Bareng no saanto nga agbaliw. Nasingpet met kadakami nga empleadosna. Paliiwem a naimbag, anakko. Narigat ti maisagmak. Ken maysa, no mabalin, ditoykayonto Pilipinas nga agkallaysa. Ah? Kallaysa a dagus? Diak pay met sinungbatan. Inton masungbatam a, anakko, isu dayta ti kayatko a sawen. Okay, Mami. O, sige ngaruden. Bye. Bye, anakko. Agannadka dita. Awan siguron ti guran ni Paula ken ni Jane nga anakmo, pare. Agbabbabawi pay ketdin a iti inar-aramidna idi kenkuana, pare. Nagasatka. Ta uray saan nga iti sidongmo ti dimmakkelanna, ammonakayo pay la a taliawen. Wen ngarud, pare. Ngem nagasgasat ni manangko, ta isu ti kaykayat ti anakko. Wen a, ta isu ngamin ti nakariknaanna iti pammateg. Adda met babawik no apay a saanko nga inaramid ti pagrebbengak kenkuana kas ama. Ngem imbag la ketdin a, ta iti kabsatmo ti nangipanam kenkuana idi. Isu a nagasat ni manangko, ta isu ti nakaanus iti anakko. Ita, isu ti agnumnumar iti nasayaat a gasat. Ne, adda met umaw-awag iti cellphone-mo, lakay. Sungbatam a. Nay, unknown number met. Asino ngata daytoy? Sungbatam a, tapno maammuam no asino. Hello? Hello, Tatang. Ha? Kumustakayo dita? Jane, anak? Ammom ti number-ko? Dinamagko ken ni Mami. Damagek no kayatyo a makiasawaak iti maysa a European. European? Kasla Amerikano? No taga-Amerika, isu, Amerikano. Ngem daytoy ket maysa a European. Di addanto apokok a European. Ni Tatang met, dikam pay nagasawa, apoko a dagus. Ay, no nasayaat la ketdi. Ala, makiasawakan. Tapno adda met sabali a pulitayo. European kunam man. Kasla Amerikano met laeng. Ni Tatang. Kayatna a dagus. O, sige ngarud, Tang. Bye. Sige, anak. Bye. Naka-loudspeaker ti cellphone mo. Isu a nangngegko ti saritaanyo ken ni Jane. Asawaen ngata ti kunkunana a European? Napintas ni Jane. Awan dakesna no magustuan ti maysa a ganggannaet. Ay na, addanto manugangko a ganggannaet. Nagasat ni Jane no kasta. Makaasawa iti European. Ay, diak la impagarup a ti ubing nga inaw-awagam iti bastarda, nakadanon idiay Europe. Wen ngarud, no mabalin la koma nga isubli dagiti pasamak, saankon a ranggasan a kas iti inaramidko idi kenkuana. Kitaem man la dagiti pasamak. Isu pay ita ti makatulong kadata. Nagnakem sa met laengen dagiti annakta. Imbagak kadakuada a babai ni Jane, ngem ammona ti agsalukag. Idinto ta isuda a lallaki ket awan trabahoda. No kayatda ti agbiag, agsalukagda. Saan a ta siak pay laeng ti pagtaudan ti kanenda. Isu a mayat ti insingasing ni Manang Betty a bisinen ida tapno ammoda ti rigat. Inton kuan, makaas-asawada. Ibagadan a mangasawada. Mangasawada no adda kuartada. Ngem no awan kuartada, ania ngay ti usarenda? Adda pay mayat a makiasawa kadakuada. Sabali ita ti tiempo. No agrigat ti babai iti sidong ti lalaki, adda mangisukat iti asawana. Nangruna no agrigrigat la ngaruden sa naranggas ti lalaki, awan lat ammo. Hello, anak. Mami, saan kadi nga adda solar da Tatang dita probinsia? Wen, anakko, adda met bassit solarda ditoy. Ngem, kaykayatda idiay siudad, ta idiay ti ayan ti trabaho ni tatangmo. Asidegda iti karayan, saan kadi, Mami? Wen, adda karayan iti asideg ti kalsada. Apay no paw-itankayo iti pagpuonam, ta agaramidkayo iti hollow blocks a para lako? Adu siguro ti aggatang iti hollow blocks, Mami. Nagar-aramid idi da tatangmo, ngem awan laeng ti pagpuonanda, isu nga insardengda ket napanda idiay siudad. Ah, wen, malagipkon. Nagar-aramidda idi, Mami. Bassitak pay idi. Isu idi ti trabahoda, anakko. Mangtedak iti puonan, ta dakayo ti mangimanehar, Mami. Ibagak kada Tatang nga agawidda dita, ta isuda ti agaramid. O, sige. Ibagam kadakuada no kayatda, anakko. Hello, anak. Nakaawagka met. Tatang, saan kadi nga ammoyo ti agaramid iti hollow blocks? Wen, anak. Apay kadi? Diyo kadi kayat ti agawid idiay probinsia, ta agaramidkayo manen? Saankayon nga agabang. Agaramidtayo iti balayyo idiay probinsia. Ania? Agaramid iti balay, kunam? Wen, Tatang. Awan met la ti permanente a trabahoyo dita. Idiay probinsia, mabalinkayo ti agaramid iti hollow blocks nga ilakoyo. Kaduayo ni Mami. Mayat nga agpayso a no adda balay idiay probinsia, tapno saankamin nga agabang. Nadadael ngaminen diay bassit a balay idiay a nagpanawan. Inanay metten. Pagsaritaanyo kadagiti kakabsatko, Tatang. Mangtedak ken ni Mami iti puonan. Paggatang iti semento ken dadduma pay a maaramat. Ay na, agyamanak unay, anak. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Bastarda. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Bastarda. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Mayat nga agpayso no adda kabukbukodan a balay tapno saanen nga agabang. Nadadael ngaminen diay bassit a balay idiay idi a napanawan. Naanay. Pagsaritaanyo kadagiti kakabsatko, Tatang. Mangtedak ken ni Mami iti pagpuonan. Paggatang iti semento, ken dadduma pay a maaraman. Ala man ngarud, ta pagsasaritaanmi dayta, anakko. Bareng no kayatda. Ngem no dida kayat, awisek ni Mario a kaarruba, ta agawidkami idiay probinsia, ta kaduak nga agtrabaho. Taga idiay probinsia met ni Uncle Mario. Saan kadi, Tatang? Wen, anak. Isu ti kagiddanmi a nagpasiudad a nagbirok iti pagtrabahuan. O sige, kasaritayo ngarud, Tatang. Ket ala, umawagakto manen. Wen, anak. Bye-bye. Ay, awan manen trabahota, pare. Agurayta manen no adda maawat ni foreman a trabaho. Nabayagtan ditoy siudad. Ngem dakkel ti baybayadanta nga abang iti paggigianantayo a balay. No kuentaen ti naibaybayad iti abang ti balay, dakkel koma a kuarta no inurnongtayo. Isingsingasing ngarud ni Jane nga agsublitayon idiay probinsia. Agaramidta kano manen iti hollow blocks a paralako. Agaramidta manen? Ne, mayat met a pagsapulan daydiay. No la ketdi kanayon nga adda ti materiales a mausar. Kayatmo kadi nga agsublitayon idiay probinsia, pare? Wen sa a, pare. Makamulatayo pay idiay, uray marunggay ken kamote. Nakasaritak ni Pare Mario, ket kayatna met ti agsublin idiay probinsia. No saanta a maallukoy ti anakta nga agsubli idiay probinsia, makaammodan ta dadakkelda metten. No dida kayat a panawan ti trabahoda, ay ket bay-anta idan. Wen, lakay, mabiagdan ti bagbagida. No manok koma, ket maisinadan iti inada, ta makasapulda metten iti kanenda. Sursuruenda metten ti agbiag babaen iti bukodda a panglakagan. Rugianta ngaruden ti agimpake kadagiti gargaretta. Wenen a, ta awan manen trabahomi. Imbag nga agpayso idiay probinsia. Ta no nagagetka nga agmula, adda maapit kalpasan ti sumagmamano a bulan. Imbag man ta nakalagipkayo met laeng a nagsubli ditoy probinsia. Wen manang, ta nagkatrabahuankami idi ken ni Pare Diego nga agaramid iti hollow blocks. Ah, isu met la gayam a kasla adda nakakitkitaak kenka. Ngem saanko laeng a malagip. Pagaramidantayo nga iti hollow blocks, manang. Nalawa met ti arubayan toy balay. Adda kadakayo a no ditoyen. Paikkanyonton iti yero tapno adda paglinonganyo. Mangaramidkami pay iti bassit a balaymi, manang. Adda kadakayo dayta. Imbag ditoy ta saankayon nga agbayad iti binulan nga upa ti balay a pagyananyo. Pagyamananmi ken ni Jane ta mangted iti pangrugian. Awanen da Paula ken Diego ditoy siudad. Nasaysayaat sa no sumurotta met idiay lugar da Diego, baket. Kayatda ngata a mapanta met idiay. Damagentanto kadakuada a no kayatda. Imbag idiay, ta no adda la ket kalapaw, mabalinen. Saan a masapul ti pagyanan nga abangan. Ay, nasaysayaat sa no mapanta laengen idiay ayanda. Awagak ni Paula, no ania ti kunada. Awagam ngaruden, tapno ammota no kayatda a sumurotta met idiay. Immawag ni Tatang itay. Dinamagna no mabalin kano a sumurotda ditoy, Ta agkallapawda kano met iti asidegta. Wen, kunamon, ta agtitinnulongtayo nga agaramid iti pagyanantayo. Kayatmo ngarud nga umayda met ditoy, lakay? Wen a. Kabaelan pay met ni Tatang ti tumulong nga agaramidto iti hollow blocks. Ala ngarud, ta dayta ti ibagak kadakuada. Maragsakanda la ketdi. Ammoda met ditoy, ta im-immayda idin. Igid laeng met ti kalsada ditoy ayantayo. Kuna kano dagidiay annakta, idiayda kanon, ta adda kano met trabahoda. Amangan no dida kayat ti agaramid iti hollow blocks a. Ngata a, kaykayatda ti agwaiter. Dandani malpasen ti balayyo. Uray saan nga isu unay ti dakkel, ta makuna a kabukbukodanyo a balay. Wen manang, dakkel a pagyamananmi ken ni Jane, ta nangted iti maaramat para iti pannakaaramid ti balaymi. Immay timmulong ni Mario a nagaramid iti balayyo. Isu nga inka met tumulong no ipatarimaan daydiay balayda. Wen manang, mapankami met ken ni Tatang tapno mabiit a malpas. Mayat ditoy probinsia, mabalin latta ti bayanihan a kunada, panagtitinnulong. Wen ngarud, idiay siudad, uray kaarrubam, saanmo pay nga ammo ti naganna. Isu ngarud a maymayat met laeng no awan ti trabahom idiay siudad, agyanka laengen ditoy probinsia. Hello, anak. Agar-aramiddan iti hollow blocks. Kasta kadi, Mami? Adu kadi met laeng ti aggatang? Wen a, damo pay laeng ket addan nagorder. Inton bumaybayag, masiguradok nga adda pay umay aggatang nga aggapu iti sabali a barangay. Nasayaat no kasta, Mami. Adda ibagak. Sinungbatakon ni Frank. Ti European kadi a kunkunam? Wen, Mami. Agawidkaminto dita ta umaykami pumasiar. Ken ditanto metten ti pagkallaysaanmi. Ay, kasta aya? Mabayag kadi pay ti panagawidyo? Basta aguraykayo latta, Mami. Iti saan nga agbayag, addakaminto ditan. O sige, Mami. Umawagakto manen. O sige, anakko. Bye. Sinungbatan kano ni Jane diay European nga agar-arem kenkuana. Frank kano ti naganna. Iyawidnanto kadi ditoy, diay agnagan iti Frank, manang? Wen kano, agkallaysada kano apaman a sumangpetda. Ay na. Makamanugangak iti sabali a puli. Addanto met appokok nga imported. Ay, diak la ninamnama a kastoy ti madanon ti ubing a dandani diak kayat nga asikasuen idi, ta diak kayat nga adda sawsawirna. Adu nga agpayso ti naglabasan a rigat ti anakko. Umuna, ket nasapa a natay daydi inana. Husto laeng diay insingasingko kenka idi, nga alaem ta putotmo ket ngarud. Isu a kanayon ti puon ti ririmi idi nga agassawa. Ita, isu gayam ti makatulong kadakami. Isu a madi ti mangidadanes iti tao, uray ania ti kasasaadna. Ta saantayo nga ammo ti mapasamak iti masakbayan. Dika met agtagtagarin, adda kadi parikutmo? Ay, pampanunotek man ti imbaga itay ni Manang Betty. Diay kunana a madi ti mangidadanes iti tao. Pudno ti imbagana. Ditay ammo ti mapasamak iti masakbayan. Adda dagiti nakakaasi nga agballigi. Adda met dagiti nasaliwanwan, ngem saan nga agnanayon ti kasasaadda. Dayta ti pudno, Mare. Adda dagiti nangato ita, ngem maipababadanto inton madanon ti tiempo. Kasla kaniak, inuy-uyawko ni Jane, ta nangato ti panagkitak iti bagbagik. Ket nababa ti panagkitak ken ni Jane. Ngem ita, nabaliktad ti pasamak. Saan kadi? Wen ngarud, ni pay Jane ti mangtultulong kadakami. Ala, husto pay ti panagtrabahoyo, ta mangantayo pay. Mangantayo pay kano, kakadua. Adu manen ti naaramidtayo a hollow blocks. Suyatak pay iti dadaum dagitoy hollow blocks tapno maymayat. Dakaminton a babbai ti mangsuyat, Tata. Uray parasuyatkami, ta isu pay a maitulongmi. Mayat daytoy a trabahotayo. Uray babbaikami, adda met maaramidanmi. Ay, ket wen a, uray babbaitayo, makatrabahotayo met no kayattayo. Mamatika kadi a ti nasingpet a tao ket aywanan ti Dios? Mamatiak, Nanang. Kas koma iti napasamak kadakami ken ni Jane. Bilibak iti kinasingpet ni Jane. Wen ngarud, Nanang. Nagsakitak. Ngem gapu ta nagballigi ni Jane iti biag, kinaasiannak. Isu a nasilawan ti nakullaapan a panunotko. No maminsan, dagiti pasamak ti mamagbaliw iti tao. Wen ngarud, Nanang. Pudno dayta. Ti panangtulongna kaniak ti gapu a nakaamirisak. Isu a nagbabawi ken nagbalbaliwak. Ket ni Jigo idiay, saan a naanus. Ita, kayatna pay nga agyankamin ditoy. Ay, nagbalbaliwen. Kasla ti nasayaat nga aramid ni Jane ti namagbaliw kenkuana, Nanang. Wen, dayta met ti nadlawko, anak. Adu ti nalakotayo a hollow blocks, kakadua. Kastoy laengen ti aramidentayo. Ilasinko ti puonan. Ania ti kayatmo a sawen, Manang? Amin a ganansia, isu ti pagbibingayantayo, ta awan met sabsabali kadatayo. Ad-adu ti bingay dagiti lallaki, ta narigrigat ti trabahoda. Ay, dayta kaykayatyo latta nga ited kaniak ta nakapsutak met. Bassit ti maitultulongko. Napigsakayo pay met, Nana. Agpapada ti maited kadagiti babbai, ngem nangatngato met kadagiti lallaki. Ay, agyamankami, balasangko. Ay, agnanayon koma daytoy a negosio tapno agnanayon met ti trabaho. Ay, basta mayat ti aramidtayo a hollow blocks, Tata. Umadu met ti parokianotayo. Hello, anak. Kumustaem kadi ti negosiotayo? Kumustaenkayo pay met a, sakbay ti negosio, Mami? Nasayaatkami met latta a, balasangko. Nasayaat ngarud no kasta, Mami. Ammom, maragsakankami amin ditoy a trabahador, ta uray dagiti babbai ket agtrabahoda. Oh, ania met ngay ti trabaho dagiti babbai, Mami? Paraiyawat kadagiti masapsapul. Ag-spray iti hollow blocks ken paradalus iti aglawlaw. Maragsakanak. Adukayo gayam dita a trabahador. Mayat, tapno adda met pakakumikumanyo. Mami, dandanikamin sumangpet. Kasta kadi, anak. Ay na, padaananmi ngarud ti isasangpetyo, anakko. Dandani kanon sumangpet da Jane. Kaduana ti agbalin nga asawana. Ha? Ay na, sumangpeten ti anakko ken ti manugangko nga imported. Na, unay met dayta imported nga ibagbagamon, kabagis. Isu met, made in Europe ngarud ti imported. Ay, kasla kaano laeng idi saan a makawayas a mapan ageskuela. Ita, makiasawan. Imported pay ti mangasawa kenkuana. Ay, wen man laengen. Imported no imported. Isu laeng ti makaasawa ditoy iti imported. Umayda koma ngarud ta agkasardan. Agpakasartayonton. Ay, agpakasar kunam, kabagis, ngem adda kadi pagpakasarmo, ha? Ay, wen gayam, a. Ay, kasano nga adda pagpakasarko? Ket trabahadorak laeng met. Ngem babai met ti anakko. Saan kadi a lalaki ti aggasto? Ha? Ay, kitaenyo ti dimsaag a kadua ti napintas a babai. Nagdakkel a tao. Asaul dagiti matana ken puraw ti kudilna. Ay, unay, ay. Ha? Ay, ti imported daytan. Ni Jane nga anakko ti babai. Apay a kasla nasdaawkayo amin? Umaykayo, ta adu ti awitmi. Umaykayo sumabat. Ay, sabtentayo ida. Adu kano ti awitda. Ay, nay, saan met nga agtagtagar iti lalaki. Umisem-isem laeng. Dina maawatan ti saotayo. Imbag man, ta addakayo amin ditoy. Ne, Jane, anakko, dimo pay imbaga nga ita gayam ti isasangpetyo. Talaga nga inggagarak a saan nga imbaga, Mami. Ay na, naragsak nga isasangpetyo, balasangko. Nasayaat met ta napigsakayon, Auntie. Maragsakanak, ta nagbaliw ti kuna ni Mami nga itsurayo. Dayta ket gapu kenka, balasangko. Pakawanennak koma. Nabayagen a napakawankayo, Auntie. Adda met pagsayaatan ti kinaistriktoyo. Ta napandayak, ket nasursurok amin a trabaho nga uray ubingak pay idi. Agyamanak, ta saanka a nagimula iti sakit ti nakem, balasangko. Kablaawankayo, balasangko. Agyamankami, Mami. Kablaawankayo iti imported a manugangko, anakko. Alla ni Tatang. Apay nga imported? Pudno met, anak. Imported ti asawam. Ala, darasenyo ti agaramid iti imported nga apokok, wen? Alla ni Tatang. Pagkatawaennak. Pudno ti imbagak, anak. Kayatkon ti maaddaan iti apoko nga imported. O sige, mapantayo amin idiay balay, kakabsat. Agraragsaktayo idiay. Ala, intayon, kakabsat. Ket sapay koma ta manayon ti ragsak dagiti kakalkallaysa. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Bastarda. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam, inta ibasa ti Proverbio 21, bersikulo 23. Annadam ti panagsaritam no kayatmo nga awan pakaisagsagmakam. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ania ti sersiripem dita, Siprina? Umayka ketdi aglinisen. Umayka ditoy, ta kitaem ti sirsiripek. Agmammapak ngarud. Ay na, madamdaman dayta. Umayka ketdi. Ania aya dayta? Oh, makitam daydiay bassit a nakangisngisit a babai idiay office ni sir. Ket no diay aglaklako iti mais a nalingta dayta, siguro a ket lakuanna ni sir. Saan, sabali. Ha? Kulot ti buok daydiay aglaklako iti mais. Ha? Kulot kadi met ti buok dayta a babai? Ay, wen ania? Ay, ania ngay ti ar-aramidenna dita office ni sir? Aplikante. Aplikante iti ania? Saan kadi nga agbirbirokda iti paralinis ditoy opisina? Ay, wen. Isu dayta diay aplikante? Ay, nagubingen ngay. Ha? No maala dayta kaduata, saannatanton a kaykayat ni sir. Amangan no papanawennatanton, ta daytan ti sumukat. Ay, ay, ay. Dika man agpanunot iti kasta, Seprina. Makapadanagka met. Ket kasano ngay no mapasamak? Saanta nga itulok. Talaga a saan. Ditoytan a nangrugi a nagtrabaho. Ditoytan a malakayan ken mabaketan. Ken ditoyak metten nga ag-retire a. Uray siak met a. Apay, adda aya planok a pumanaw? Urayek met a ti panag-retire-ko. Ha? Dayta a babai ti papanawenta. Masdaawak man, Juaning. Ta kayatmo ti sumrek a paradalus ditoy opisina. Kayatko ngamin nga ituloy ti panagadalko, sir. Ah, kasta kadi? Wen, sir. Isu a tulongandak koma. Nagagetak ken adu ti ammok a trabaho. Ay, ket wen a. Ngem nalawa daytoy opisina a nasken a madalusan. Ngem dika madanagan. Adda dua a kakaduam a paradalus. Yam-ammokanto kadakuada. Kayatyo a sawen, sir? Naawatakon? Wen a, naawatkan. Ket mangrugikan inton bigat. Apay a papaayabannata ni sir? Diak ammo a. Inaprubaranna ngatan diay loan-ko? Umayka, ta mapanta idiay office-na. Ay, mabiit laeng, Domingo. Umayka man pay ditoy. Apay manen? Ania ngay ti ar-aramiden diay babai a nangisit idiay office ni sir? Na, adda idi kalman? Adda manen itan? Umayka ketdin. Mapantan idiay ayan ni sir, amangan no agunget. Ay, makauma ti rupa dayta a babai. Ay, sige. Sir? Umunegkayo. Ay, umunegtan. Good morning, sir. Uy, ag-good morning-ka met. Ay, wala niya. Ay, good morning, sir. Kayatko nga iyam-ammo kadakayo ni Juaning. Isu ti kaduayo nga aglinis ditoy opisina. Ah? Kasla met nagan ti bagyo. Juaning. Uy, agtalnaka man, Seprina. Juaning, isuda dagiti kakaduam a utility. Isu ni Domingo. Ah? Ania met ni siren? Kinumpletoyo met ti nagankon. Ania ngay ngarud ti kayatmo nga iyawagko kenka? Kua, uray Dom koma lattan, sir. Juaning, isu ni tatam a Dom. Ha? Ay, ania metten, sir? Lakay met la unayen no tata kunayo. Ania ngarud ngay ti kayatmo? Ikkatenyo a diay tata. Manong koma a. Isu ni manongmo a Dom. Oh, naragsakkan? Ay, kasta, sir. Kasla madubli met ti tawenko a no tata. Ken Domingo pay. Ay, ay. Ket daytoy met. Prina, kunam lattan. Saan kadi a Seprina ti naganmo? Shortcut ngarud, sir. Tapno saan a marigatan ni Juaning a mangayab kaniak. Nasayaat ta naam-ammokayo a kakaduak, Manong Dom. Ay na, nagmayat a denggen. Kasla umubingak. Manang Prina. Kasta a. Ala, isuroyo ni Juaning kadagiti rumbeng nga aramidenna. Ay na, nagmayaten ti agtugtugaw. Nakangato pay ti saka ditoy lamisaan. Wow! Kasla akdon. Oy, Domingo! Ha? Itayka pay a birbiroken. Addaka met la gayam ditoy. Oras ti trabaho. Ay na, unayen, nakangato pay dagiti sakam. Ala, tumakderka ditan. Ania ka metten? Itaak la nga aginana met. Awan ti aginainana. Agunget ni sir no makitanaka. Ania ngay ti serbina ti baro a kaduata no saanmo a pagtrabahuen? Ibaonmo ni Juaning ta isu ti aglinis. Na, agtugaw manen. Ay na, Sige, no agtugawka, di agtugawak met. Ha? Sika laeng aya ti maymayat. Ala ketdin. Ibagam ken ni Juaning dagiti aramidenna. Wen, imbagakon. Ala ngarud. Aginanata pay la ditoy. Saan kadi a sika ti baro nga innala ni sir a paralinis ditoy office? Wen, ma'am. Itayka pay la a nakita nga agdaldalus a. Kagapgapum idiay office-ko a nagdalus a. Wen, ma'am. Ket apay ngay nga agdaldaluska pay laeng agingga ita? Isu ngamin ti imbaga dagiti boss-ko, ma'am. Boss-mo? Asinoda? Ni Manong Dom ken Manang Prina. Sadino ti ayanda? Ay, diak man ammo, ma'am. Basta binilindak nga aglinisak kano. O sige, mapanko kitaen ida. Mangmanganda siguro idiay kusina. Naa, dagitoy a dua. Agur-urokda ditoy. Nakangato pay ti sakada iti lamisaan. Ken nakangangada a nakaturog. Ay, unay met dagitoyen. Oy, Domingo! Seprina! Addan sa mangayab kaniak, a. Ay, Seprina, agriingka man. Ay. Ha? Ay, ma'am, dakayo met gayam. Ania ti ar-aramidenyo ditoy kusina? Aglinlinis, ma'am. Aglinlinis? Kunayo siguro a diak nakita a nakaturogkayo a dua, ha? Sikanto met ngamin, Sungsong. Ha? Diay ketdi kabarbaro ti ibabaonyo nga agdalus? Ay, sige, ma'am. Mapankamin aglinis. Ay, dikan agung-unget a, ma'am. Ay. Kasla saantayo met nga agkakadua. Saanka nga agipulpulongko ni sir. Juanita, dayta kadi ti naganmo? Wen, ma'am. Accounting ti ayanko ditoy. Kayatko met ti agbalin a kas kenka, ma'am. Ay, ket wen a, sikanton ti sumublat inton agretireak. Isu a nasken nga agadalka. Isu ngarud nga aggaggagetak tapno makalpasak iti panagadalko, ma'am. Ay, saanmo a tultuladen da Domingo ken Seprina a sadut. Sadutda, ma'am. Isu a nangala ni sir iti maysa a tagadalus ngamin sadut dagiti sigud. Wen nga agpayso, ma'am. Isu nga ita, aggagetka, ha? Wen, ma'am. Sige. Mabiit laeng, ta ni ay-ayabannak ni sir. Addan sa met ibagana kaniak. Adda atendarak a seminar ket makalawas nga awanak. Isu nga ibilinkon kadakayo dagiti rumbeng nga aramidenyo ditoy opisina. Wen, sir. Adu dagiti paperworks tayo. Isu a nasken a malpasyo amin, sakbay a sumangpetak. Wen, sir. Sika ti makaammo kadagiti dadduma a kakaduam. I-reportmo kaniak dagiti saan a nasayaat nga ar-aramidenda. Wen, sir. Wi, wi, wi! Ay na. Nagmayat ti agtugaw ditoy agpusipusipos a tugaw, sika. Ay, padasak man met. Ay, diak pay nauma. Na. Agpaigidka man dita. Pumanawkan a. Amangan no adda makakita kenka. Sika ti pumanaw. Papanawennak ketdin ket linisak inton madamdama daytoy office ni sir. Ket linisanmon a, tumakderkan. Kayatko pay ngarud ti aglugan ditoy tugaw ni sir. Hay, hay, hay. Wi, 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 Hoy, wi, siak man met. Wi, wi, wi. Siakon. Ay, agbibisin, Ha? Inka ketdin aglinis. Ket uray sika met, agliniskan a. Salaki! Na. Out! Apay, asoak? Rummuarkan a. Amangan no adda makakita kadata ditoy. Salaki! Ay, trabahom sa met aminen, Juanita. Basta agtrabahoak latta, ma'am. Uray awan ni sir a makakitkita. Ay, wen a. Ayan dagiti kakaduam? Ay, diak ammo, ma'am. Diak nasiputan no ayanda. Kitaek man no sadino ti ayanda. Wow! Nagimasen dagitoy makan ditoy uneg ti frigidaire ni sir. Chocolate cake. Ay na, nagmayaten. Ay, ibusek daytoy. Ay na, adda pay gayam ice cream. Ay, ramanak man. Seprina. Oh. Apay a kankanem dagita makan dita ref ni sir? Kasano no maammuan ni sir dayta nga ar-aramidenyo? Na! Ay, unayen? Ay na, madi met gayam no napunno unay ti ngiwat iti makmakan, ma'am. Imbag ta saanak a naispalan. Dandanin! Ay, kitaem man dayta kaduam nga agdaldalus. Nagyaplagen dita pagiduldulinan iti paglinis ket nagiddan. Ita agur-uroken. Wen ngarud, ma'am. Feeling at home metten. Kaykayatna dita, ta awan ti makadisturbo kenkuana. Pay man ta riingek. Ay, bay-anyon, ma'am. Amangan no nabannog. Kasano ngarud a makapagdalus? Siakon, ma'am. Imbag la kaniak, ta napigpigsaak ngem isuda. Bay-anyon nga aginana ni Manong Dom. Adu ti karga ti ref ditoy opisinak a makmakan idi pimmanawak. Ngem ita ta nagsubliak. Apay ngay, awan metten. Ay sus, didak kitaen iti kasta a, sir, ta saan met a siak ti nangan. Saan a sika? Asino ngarud? Ni Juaning. Ni Juaning? Apay a naibagam ti kasta? Ket isu met ti mahilig a mangan, sir. Iti kasdiay a pammagina, naibusna amin ti karga ti ref? Adda pay madi nga ugalina a, sir. Ania dayta? Nagsadut. Permi ti sadutna. Ammoyo ti inar-aramidna idi awankayo. Ania kunam a, sir, ta ibagak? Ania? Nagtugtugaw ken naturog laeng ti inar-aramidna. Saan a nagtrabaho? Dakami laeng ken ni Doming ti naglinlinis. Diay CR, nagangseg. Ammoyo, sir, no asino ti naglinis? Asino? Dakami ken ni Domingo. No kasta, sadut ni Juaning? Ket wen, sir, isu nga ikkatenyon. Ubing nga agpayso ngem nagsadut met. Permi ti sadutna. Siak ti nakaimatang iti amin a napaspasamak ditoy opisina, kabayatan ti kaawanmo, sir. Ania aya a talaga ti napasamak? Ni Seprina, isu ti nangan iti karga ti refmo, sir. Ni met Domingo, turog laeng ti inar-aramidna. Kasta kadi? Tapno mamatika, sir. Kitaemto ti CCTV. Ay, wen nga agpayso. Makitayo ita no asino ti agsasao iti pudno. Adda sipsip, sir. Asino ngay dagita? Da Seprina ken Domingo. Isuda ti sipsip ditoy opisina. Dadaelenda ti padada a tao. Ne, asino ngay ti perperdienda? Ni Juaning. Ni Juaning a nakaan-anos, nakagaggaget. Dina pay ammo ti agreklamo daydiay. Isu ti kanayon nga agdaldalus, sir. Ania manen ti inka sarsiripen dita met, Seprina? Kasarsarita met ni Sir ni Juaning. Apay koma no kasarsaritana ngay? Nakaragragsakda a dua. Ah? Rumbeng koma nga ungtan ni Sir ni Juaning, ta ti la impulpulongko kenkuana. Ngem saan met. Ay, ania ngayen ti mapaspasamak, Seprina? Ni, rimmuaren ni Juaning idiay office ni Sir. Ay, damagek man no ania ti nagsaritaanda ken ni Sir. Juaning! Uy, Juaning! Apay, manang? Ania ti imbaga kenka ni Sir? Saanak kanon nga aglinis. Dakayo latta kanon ken ni Manong Dom. Ket, ania ngay ti aramidem? Wenno, inikkatnakan gapu iti kinasadutmo? Mapanak kanon idiay accounting. Idiayak kanon a tumulong tapno matrainak pay. Ammo ngamin ni Sir a kabaelakto kano ti agbalin nga assistant ni Ma'am. Kunana pay a no makagraduarak, agtrabahoakton ditoy. Saan a paralinis, no di ket iti office ti pagyanak. Ania? Ket dakayo ken ni Manong Dom, agtalinaedkayo kano a paralinis, ta nalaingkayo met ngamin nga agsipsip. Nasayaat latta nga agaramidka iti nasayaat, ngem ti agaramidka iti pakaibabainam iti udina. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Elena Nudo. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540, ken daytoy nga istasyon. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 12, bersikulo 15. Ipagarup ti maag a kanayon a husto ti aramidna, ngem ti masirib, dumngeg iti pammagbaga. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Lakay, adda da Martin ken ti asawana. Umayda kano ibati dagiti annakda ta mapanda idiay bangko. Ania ngay ti aramidenda idiay bangko? Ket inka damagen a kadakuada. Addan sa met planoda nga ag-loan. Ay, innak man kasarita ida. Sige. Aw, Martin, addakayo met. Wen, Tatang. Naimbag a bigatyo, Tatang. Ibatimi man ditoy dagiti ubbing. Apay, pudno a mapankayo idiay bangko? Wen, Tatang. Mapanmi man i-follow up diay loan mi. Nag-loan kayo? Kasapulanmi gayam. Ay, nakabutbuteng ti ag-loan, nangruna ita a panawen a saan a makamula dagiti gardinero gapu iti kinaawan ti danum. Istoria tupo-tupo laeng dayta, Tatang. Patpatiem met. Kunak ngamin kenka. Oy, Jana, agtalnaka man met. Maysaka pay dita. Kayat kadi a sawen dayta a diay loanenyo ket usarenyo iti bangkagyo, Martin? Ket wen a, Tatang, ania pay koma ngay? Ulitek a, nakaam-amak ti agmula ita, Martin. Awan ti tudona. Tatang, didak man suroan. Apay a kaguram ti ibaga ni Tatang, ket nabayagen a gardinero? Siak, nagadalak. Isu nga ammok ti ar-aramidek. Didak man suroan, Tatang. Ta sika, grade 2 laeng ti nadanonmo. Dimonto pay ammo ti agbasa ken agsurat. Martin. Suroannak ketdin a naggraduar iti kolehio. Agriculture ti inadalko, Tatang. Napanda latta idiay bangko. Saanda a dumngeg iti imbagak kadakuada. Ay, nakaam-amak ti ar-aramidenda, lakay. Kadagitoy a tiempo ti kalgaw, mapili laeng dagiti maimula. Ay, adda pay koma ibagak, ngem didak kayat a denggen. Ay, sabagay, pudno met ngamin a nakalpas iti kursona iti kolehio. Baket manon a tawen a nagmulmulaak. Isu nga ammok dagitan, ta kapadasak dagita. Ala, baybay-amon. Addan iti husto nga edad diay anakta. Ket ammona met siguron ti agdesision para iti bagina. Ay, ket ayan dagiti ubbing? Agay-ay-ayamda idiay ruar. Ala, ta innak ayaban idan, ta naluton diay meriendada nga insaganak. Ti manager ti bangko ti kasaritata, tapno mabibiit a maiproseso ti loanta. Martin, adda pay panawenmo tapno ibabawim ti loanmo. Agtalnaka man, Jana. Addatan ditoy uneg ti bangko. Agbabawika ketdin? Pampanunotek laeng ti imbaga ni Tatang. Oh, patpatiem met daydiay a lakay. Agkabawen daydiay. Dinan ammo ti ibagbagana. Martin. Agtalnaka. No awan nasayaat nga ibagam, dika nagsasao. Amangan no umay ti security guard, ta ipagarupna nga agap-apata. Ay, agbiring dagiti daga, pare. Awan a pulos danum dita irigasion. Ay, isu a kas kadagiti dadduma a gardinero, saanak metten nga agmula. Ay, awan a no kasta. Matay ti pamiliayo iti bisin. Adda met inmulak, ngem pangtikag daydiay nga inmulak, pare. Bassit laeng, ta umanay kadakami a sangapamilia. Nagadu la ket ngaminen aya a kabutengyo. Ay, saan a kas karina daytoy a mapaspasamak, pare. Ti kunam ketdi, takrotkayo. Saan met nga iti kasta. No siak, natured ti pakinagamko. Nagadalak gayam, Isu nga ammokon dagiti teknik iti panagmula. No maalak laeng ti loanko, siakto laeng ti adda mulana. Kayatna a sawen, siakto laeng ti adda kuartana. Nasayaat met a simmangpetkan, lakay. Napanko binisita ti bangkagta. Lininisak payen tapno maisaganan inton mamulaan. Immawag gayam diay bangko. Ket, ania ti kunada? Kunada met a nasken a mapanka idiay. Ania met dagitan? Ta pagsubli-sublienna datao? Ket bareng maalamon a diay loanmo. Rumbeng la nga iteddan. Ta ne, rugiakon ti agmula. Jana, anak, adda kadi ni Martin? Awan, Tatang, napan idiay bangko. Intuloyna latta kadi ti loanna? Wen, Tatang. Binagbagaak met, ngem dinak kayat a denggen. Umayko koma laeng ibaga kenkuana a dagiti kaarrubami a gardinero a nagmula, nakset amin dagiti immulada, ket dakkel ti lugida. Kasta kadi, Tatang? Agasem nga iti ekta-ektarya a nakset a mulada. Dakkel ti puonanda idiay a nasayang. Sa pay plano ni Martin nga aramaten amin idiay ti maloanna. Ay, dakkel a panagkammalina dayta. Nangruna ita a panawen. Kasta kadi, Tatang? Urayak ket kasaritak iti maudi a gundaway. Pangalaanna nga iti pagbayadna iti loanna, no awanto met ti maapitna. Ay, sa pay inkolateralna daytoy daga ken balaymi, Tatang. Ay, sus. Dayta ti nakaam-amak. Alaen ti bangko daytoy daga ken balayyo no saankayo a makabayad. Ay, saan koma met a mapasamak dayta a, Tatang. Jana, ania ti ar-aramiden ni Tatang ditoy balay? Apay aya a damagem? Immayna laeng met binisita dagiti ubbing. Apay a nagnaka dita likud? Itaynaka pay nga ur-urayen. Isu ngarud a ditoy likud ti nagnaak. Ta ammok a kasaritanak manen maipapan iti loanko. Wen, talaga a sika ti rantana. Ibagam nga awanak. Diak kayat a kasarita dayta a tao. Martin, denggem kadi ti pammagbaga ni Tatang kenka. Para met laeng dayta iti pagsayaatam. Adu la amin. Basta ibagam a saanak pay a simmangpet. Unayka metten. Mano nga oras a nagur-uray kenka? Ket pagawidemon a. Ania? Dimo la sangoenen uray a pagbiit laeng? Itay pay aldaw a nagur-uray kenka. Jana, tungpalem ti imbagak. Awanen ti maaramidanna. Adda kaniakon ti kuarta. Naalamon diay loanmo? Wen, naalakon. Nakasaritam kadi ni Martin, lakay? Saan ngarud. Kuna met ni baketna a saan pay a simmangpet ket sumipngeten, isu a nagawidakon a. Ay, ay, ammom, adda manen maysa a gardinero a nadadael dagiti mulana. Malagipmo ni Isko? Wen, ket no kanayon a tsumamtsamba daydiay iti mulana a nateng. Ay, nagsaritakami itay, ta limmabasda ken ni baketna. Ay, uray la makasangit nga agistoria maipapan kadagiti nadadael a mulada. Kunakon ket, dayta ti kayatko nga ibaga iti anakmo. Isu a padasenda kano ti dumawat iti tulong idiay munisipio. Adda siguro bassit a maalada, ngem kurang latta tapno masupusopan diay dakkel a pinagpuonanda. Ay, natangken ti ulo ni Martin. Saannaka a dengdenggen. Diak koma kayat a mapasamak iti anakta ti napasamak kadagiti dadduma a gardinero. Wen a, asino koma met ti mayat iti kasta ngay? Ay, no ammona koma ti dumngeg iti pammagbaga, mailisi iti pakairuboanna. Mangtangdanak kadagiti tao nga agmula. Ala, sika ti makaammo, ta uray agsaoak, dinak met la patien. Ania koma met nga iti ammom ngamin? Umayak koma met ngarud tumulong nga agmula. Saanen, ditoyka lattan balay. Awirem dagiti annakta, ta dayta laeng ti ammom nga aramiden. Ala, Sapay koma ngarud ta agtubo dagiti ipamulam. Negatibonto met ngamin ti panagpampanunotmo. Imbes a suportarannak, kasta ketdin ti saom. Ditaka man laengen. Pare Martin, nakamulaka met gayamen. Wen a. Inun-unaankayon a nagmula. Naudikayo manen. Ay, wen ngarud. Imbag man ta nakaunaka a nagmula. Apay, kapoy? Kasano ngay, ket ibagbagada iti radio a panawen kano ti tikag ita. Uhu, patpatiem met ti ibagbaga dagita. Ulbod dagita. Ngem amangan no matay dagiti mulam, pare. Saan. Namin-anoakon a nagmula iti kastoy a panawen. Mayat met. Isu nga agmulakayo ketdin. Mayat ti agmula ita a panawen. Lakay, apay a saanka a makatalna? Adda kadi parikut? Dinak man kasarsarita. Makaumakayo amin. Kanayon a napudot ti ulom. Isu ngarud a baybay-andak laeng. Ay, anawaem man dagita annakmo. Nagngangalawngawda. Isu kadi a kanayonmo nga ungtan dagiti ubbing no umasidegda kenka? Siempre, mailiwda met a. Ay wen gayam, kasapulak ti kuarta ta agbayadak iti kuryente. Kuryente manen? Ken pagbayad dagiti ubbing idiay pagadalan. Nagadun? Apay, nagadu met ti inloanmo a. Pulos a dinak man la inikkan iti uray singko. Ammom met nga adu ti babayadan ditoy balay. Imbagak metten kenka nga usarek idiay bangkag amin a naloanko. Nalipatamon? Ket, ania ngay ita? Kumusta dagiti impamulam a nateng? Nagtuboda kadi met laeng? Limmabasak itay idiay bangkag. Manon a bulan a naimula dagiti nateng. Ngem apay a mano laeng ti nagtubo? Ken babassit ti tuboda. Agulimekka! Aburido ta tao, sumanaoka pay laeng! Kasta a talaga ti tao no adda parikutna, Mare. Napudot ti ulona. Ay, wen ngarud, Mare. Kasano met ngamin? Mano la ti nagtubo kadagiti immulana a nateng. Kasta a talaga a, adda suerte, adda malas a kunada. Wen ngarud, Mare. Ket sumubotkayonto inton sumaruno. Ay, Nanang, kanayon nga agung-unget ni Martin. Bugkawanna uray dagiti ubbing. Apay ngay? Aniat mapaspasamak kenkuanan? Aburido, Nanang. Lakay, ania ti makunam? Ay, napasamaken ti pagbutbutngak. No koma ta dimngeg ni Martin kadagiti pammagbagak. Dakkel ti ginastosna idiay bangkagna, Tatang. Adu ti tinangdananna a nagmula. Nangina dagiti abono a ginatgatangna. Ngem manmano latta ti nagtubo. Ammok dayta. Ta saan man nga ammo ni Martin. Ngem kanayonko a bisbisitaen ti bangkagna. Kasta kadi, Tatang? Ammok a dakkel ti lugina. Ket uray pay ania ti aramidenna, talaga a malugi. Tatang. Ay, lakay, inka kasarita ni Martin. Ammok nga aburidon. Isu a dinan ammo ti ar-aramidenna. Wen, Tatang, mapanyo kasarita ni Martin. Pare Martin! Pare! Apay, pare? Mapanak dita bangkagko. Ket nakitak nga addaka ditoy. Ammok a. Aginlalabaska laeng ta kayatmo a makita dagiti mulak. Kas makitam met, saanda a nagtubo amin. Pare Martin, saan a kasta ti rantak. Ammok ti ugaliyo. Is-istoriaemto metten kadagiti dadduma. Katkatawaandakto. Ammok ti kasta nga ar-aramidenyo. Kua, pare. Sige, panawanka pay ditoy. Wen, ammok! Nalugiakon! Saanen nga agtubo dagiti mulak! Inka istoriaen kadagiti masabatmo! Pag-iistoriaandakon! Mare Diana, apay a kasdiay ni Pare Martin? Nakaung-unget. Ay na, pare, pasensiaamon ta aburido ngamin. Saan met a kasdiay idi. Dakkel ngamin ti pinagpuonanna idiay bangkagna. Binagaakon idi a paginanaenna pay laeng ti daga. Agmulanto inton matutudo. Ania ngay ngarud, pare, ket nakamulan. Nakagastosen iti dakkel. Isu a paspasensiaam lattan ti asawak. Ni, dakayo met gayam, Tatang. Umunegkayo a. Adda kadi ni Martin? Adda, Tatang. Mabiit laeng ta innak ayaban. Martin! Martin, adda ni Tatang. Martin! Ni, awan metten ditoy pagtugtugawanna. Napananna ngata manen? Ha? Nakalukat ti ridaw iti likod. Nagna ditoy likod. Ay, unayen. Dina latta kayat a sanguen ni tatangna. Ditoyakon balayyo a maturog. Diak agawid agingga a diak makasarita ni Martin. Sige, Tatang. Ditoykayo ngaruden a maturog. Imposible a saan nga agawid dayta a lalaki. Agawid daydiay, Tatang. Adda aya sabali a papananna? Isu daytan, Tatang. Kunakto met, agawid ni Martin. Nasayaat ta addakan, nasken nga agsaritata. Tatang, pudno diay kunayo kaniak idi. Dakkel a gatad ti napukaw kaniak. Ammok ti problemam, anak. Aburidoak, Tatang. Diak ammo ti aramidek. Pampanunotek ti pamiliak. Kasanok a masuportaran ida no adda met dakkel nga utangko idiay bangko a nasken a bayadak? Ala, italekmo ken ni Apo Dios dagiti pakaburiburam. Ammok a nadagsen ngem mangaramid iti wagas ni Apo Dios. Basta pagtalinaedem ti panagtalek ken pammatim kenkuana, anak. Ne, naggapuanyo, Pare Martin, Mari Jana. Kaduayo met dagiti annakyo. Napankami nakimisa, pare. Ita man pay. Ipapilitna ngarud a makimisakami a sangapamilia, pare. Limmag-an ti riknak manipud nakimisaak, pare. Ay, ket ti loanmo ngay, pare, nabayadamon? In-inut, pare. Mabaybayadak, uray kaskasano. Ayabamto ketdi ni kumare a, pare, ta mapantayo amin makimisa. Pagsayaatam no dumngegka iti nainsiriban a pammagbaga. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Elena Nudo. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.